Buenos días. Vamos a dar inicio también al culto de esta mañana. Y vamos a empezar cantando himnos también. Todos los hermanos que están en la puerta también puedan pasar. Los que están esperando también afuera puedan dejar encargados también y podamos comenzar el culto también de hoy. Vamos a cantar el himno 203. Himno 203. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Sí, mientras tanto vayan también a los seminaristas también, que puedan hacer pasar a todos los hermanos, ¿no? Que están en la parte de afuera, tal vez esperando, puedan pasar, ¿no? Vamos a cantar otro himno, el himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, pero su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón. que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Aunque un día muy, un poco frío, pero agradable cuando hoy venimos a escuchar la palabra del Señor. No importando el tiempo, no importando la distancia también, ¿no es cierto? Amén. Amén. Sí, vamos a seguir cantando himnos también. El himno 35. El himno 35. Podamos cantar todos también. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar su gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu Espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Amén. Qué importante es, ¿no? Poder avanzar, ¿no? Guiados, dice, en obediencia. Muy importante, ¿no? Nosotros también podemos escuchar a través de los seminarios qué importante es la obediencia, guiados también, ¿no? En obediencia para poder avanzar, no solamente dentro de la iglesia, sino aún en nuestra vida diaria. Amén. Vamos a cantar otro himno. Himno 157. Himno 157. Cristo plena salvación, por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio, santificas, eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder. Oh, acude a la cruz del Señor. Él la fuente es que limpiará tu ser. Oh, acepta su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio, la sangre eficaz. Amén. Sí. Sí, vamos a seguir cantando un himno más. Y en esta mañana también, ¿no? Vemos que los hermanos también, aunque esta mañana yo decía, ¿no? Aunque vivimos acá en La Paz, pero se nos hace dificultoso poder llegar al lugar, ¿no? Que nos indican. Pero por la gracia de Dios, los hermanos también van a llegar, ¿no? Sí o sí. Amén. Vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los Al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Amén. Realmente la misericordia de Dios es muy grande y agradecidos con Dios por este nuevo día también que Dios nos permite. Buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Por la gracia de Dios, ¿no? Tenemos culto aquí dominical, en un lugar especial, ¿sí? Y de verdad Dios nos permite, ¿no? Llegar hasta acá. ¿Qué? Y para que ustedes también vean, ¿no? Cómo es este lugar grande, ¿no? Inmenso. Y poder también escuchar la palabra y a través de la palabra también poder recibir el corazón del siervo. Amén, hermanos. Esta mañana, hoy domingo, ¿no? Vamos a escuchar también la palabra desde las alabanzas, ¿no? También ahora va a llegar el tiempo del testimonio, ¿sí? Espero que los hermanos preparen, ¿sí? Cómo Dios ha estado trabajando y puedan compartir también con nosotros. Entonces, en esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Wilber Ríos, quien va a orar por el culto dominical. Oremos, hermanos. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Una vez más, Señor, por su misericordia, Señor, nosotros podemos llegar aquí, Señor, para poder escuchar su palabra. Gracias, Señor, por esta gran bendición que usted nos da a cada uno de nosotros. Estoy agradecido, Señor, por su misericordia, Señor. También en esta mañana le pedimos, Señor, que usted pueda traer a los hermanos, Señor, para poder escuchar, Señor, con un solo corazón, Padre. Queremos, Señor, alabarle juntos. Queremos escuchar su palabra juntos, Señor. Por favor, Padre, apresure los pasos de mis hermanos, de mis hermanas, Señor. En este tiempo también, Señor, usted nos está dando su misericordia, Señor, para poder realizar, Señor, muchos seminarios también, Señor. Usted mismo, Señor, ha traído también a sus siervos, Señor, a Pastor William, Señor, también. Ha fortalecido nuestros corazones de cada uno de nosotros, Señor. En este tiempo, Señor, también le pido que usted, Señor, pueda dar, Señor, hablar mediante su boca de su siervo, Señor Pastor Andrés. Usted mismo, Señor, pueda hablar mediante él, Señor. Señor, por favor, prepare nuestros corazones de cada uno de nosotros, Señor, para que su palabra, Señor, pueda entrar en nuestro corazón y pueda trabajar, Señor. Estamos tan agradecidos, Padre, por todas las cosas que nos da, por la salud, por la vida, Señor, usted que nos da, Señor. Señor, permítanos también, Señor, en esta mañana, que los invitados, Señor, puedan, Señor, llegar aquí, Señor. Por favor, Padre, ellos también quieren como escuchar su palabra, Señor. Usted está dando ese corazón, Señor, a cada uno de ellos, Señor, para que ellos también puedan recibir la salvación, Padre. Señor, gracias por este tiempo que nos da, Señor, por este lugar, Padre. Señor, por favor, prepare los corazones de cada hermano, de cada hermana, Señor. Gracias, Señor, en esta mañana. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Vamos a pasar al tiempo de los testimonios, ¿sí? En esta mañana. Quiero invitar de manera libre y abierta a todos los hermanos que quieran pasar adelante, ¿no? Y compartir su testimonio. Buenos días, hermanos. Bueno, hoy estoy muy agradecido, ¿no? Porque estamos reunidos aquí en la iglesia. Para mí realmente el encontrar esta iglesia ha sido muy, muy grato y muy importante, ¿no? No sé si podemos abrir en la Biblia, en Hebreos, ¿cómo dice, no? En Hebreos 10:10 dice, ¿no? Capítulo 10, versículo 10. Dice, ¿no? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre, dice, ¿no? Realmente esta palabra ha movido a mi corazón desde la adolescencia más que todo. Aunque no conocía muy bien la iglesia, no sabía mucho, pero desde muy pequeño esa palabra marcó mi corazón. Yo antes andaba muy mal, en grupos, en pandillas, en lugares que no debía ir, ¿no? Pero realmente no sabía mi rumbo o a dónde iba a llegar. De repente esos tiempos, ¿no? Vamos a visitar las cárceles y algunos lugares, ¿no? Justo este jueves nos tocó ir a, no, el viernes nos tocó ir a Calahuma, ¿no? Y mirando a los jóvenes, ¿no? Yo decía: "Ah, yo debería estar aquí en vez de ellos". Porque ese era tal vez mi camino, ese tal vez era mi situación, ¿no? Y con esta palabra, ¿no? Una vez y para siempre, como dice, ¿no? Ah, entonces el Señor me ha salvado de mis pecados para siempre, decía, ¿no? Ah, yo ya no tengo ningún pecado más. Yo soy santo, yo soy justo, yo soy salvo por su gracia, por su nombre, ¿no? Tampoco sabía cómo era, no pensaba ni siquiera tener hijos después, ¿no? No podía incluso, hasta incluso un diagnóstico del doctor, ¿no? Pero hoy en día me brinda Dios, ¿no? Una familia, una esposa, por mi carácter o mi forma de ser. Yo no sabía cómo iba a tratar a mi esposa, ¿no? A veces era muy violento, una persona muy mala, tal vez. Pero Dios así también pone la templanza en mi corazón, la fuerza para seguir avanzando, ¿no? Y es como dicen, ¿no? Somos instrumento, pero depende en qué manos está el instrumento, cada uno de nosotros, ¿no? En las manos de una persona que pueda hacer el mal, o alguien que pueda hacer el bien, ¿no? Cuando está en las manos de Satanás o está en las manos de Dios. Pero cuando Dios toma el instrumento, hace realmente grandes cosas. Yo ya me veo aquí a futuro, ¿no? Alguien que va a dar unas conferencias, va a poder viajar a otros lugares, así con mi familia, con mi esposa, con mi hijo, así. Y si Dios permite, me permite más hijos, ¿no? Pero más que todo, el poder predicar la palabra, el poder avanzar en su palabra y las cosas que Él tiene para mí, para nosotros, ¿no? Es muy importante, pero eso es necesario, ¿no? El tener en nuestro corazón acerca de la salvación. Por eso nuevamente, ¿no? Esta palabra, como les digo, esta misma palabra me ha salvado a mí, como dice, ¿no? En Hebreos 10:10, en esta voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez para siempre. Gracias. Sí, muchas gracias. Y entre los hermanos, ¿alguien más quiere pasar a testificar? Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Con la gracia de Dios estamos en este lugar que Dios nos está mostrando para que podamos nosotros meditar también, pensar en la palabra que escuchamos, ¿no? Palabra de fe, palabra de vida, palabra que hace lo imposible para nosotros, entonces Dios también va a hacer su obra. Tengo la esperanza y creo que Dios va a trabajar en este tiempo y ya es tiempo de avanzar, ¿no? Está hasta donde estamos reunidos en la casa de la hermana Silvia, que hasta este tiempo, por la gracia de Dios, nos ha dado. Ya podemos ver, ¿no? Ya es tiempo de salir, porque allá el lugar es muy pequeño. También nosotros, por la gracia de Dios, La Paz es la iglesia principal de Bolivia, y ahí están muchos jóvenes que se están formando, además de los siervos. Y es un lugar muy precioso, ¿no? Pero necesitamos más espacio. Me acuerdo que el año pasado que había convocatoria de jóvenes voluntarios, había muchos postulantes, pero no había espacio. Entonces, me imagino que si nuevamente se lanza, pues van a venir, ¿no? Muchos jóvenes o muchos padres que van a querer que ingresen sus hijos como voluntarios y no va a haber, ¿no? Pero Dios va a preparar todas las cosas, hermanos. Yo en este tiempo quería compartirles esta palabra que he escuchado el día miércoles. Podemos leer en Segunda de Reyes, capítulo 4. Dice, ¿no? Desde el versículo 1: "Una mujer de las mujeres de los hijos de los profetas clamó a Eliseo diciendo: 'Tu siervo, mi marido, ha muerto. Y tú sabes que tu siervo era temeroso de Jehová, y ha venido el acreedor para tomarse dos hijos míos por siervos.' Y Eliseo le dijo: '¿Qué te haré yo? Declárame qué tienes en casa.' Y ella dijo: 'Tu sierva ninguna cosa tiene en casa, sino una vasija de aceite.' Él le dijo: 'Ve y pide para ti vasijas prestadas de todos tus vecinos, vasijas vacías, no pocas. Entra luego y enciérrate tú y tus hijos, y echa en todas las vasijas, y cuando una esté llena, ponla aparte.' Y fue la mujer y cerró la puerta, encerrándose ella y sus hijos, y ellos le traían las vasijas, y ella echaba del aceite. Cuando las vasijas estuvieron llenas, dijo a un hijo suyo: 'Tráeme aún otras vasijas.' Y él les dijo: 'No hay más vasijas.' Entonces cesó el aceite". Esta palabra, escuchando, ¿no? Yo me confirmaba cómo Dios quiere hacer en mi vida. Yo en este tiempo, el año pasado, yo pude obtener, ¿no?, mi título como profesional. Y mirándome a mí, yo digo: "No, a estas alturas, ¿quién me va a dar trabajo, no? Yo ya no soy joven". Generalmente la gente busca personas jóvenes en sus empresas. Pero tampoco cabo, no puedo entrar, ¿no?, en el tipo de trabajo que hay, más que todo para área administrativa, ¿no?, en mi carrera. Yo no me gusta esa área, ¿no? No es mi área, mi área es más de terapéutica, ¿no?, como psicóloga. Entonces, no hay un lugar que pidan ese tipo de profesional. Entonces, ¿cómo hago, Señor? También preguntando al siervo, ¿no? Me dice: "Usted tiene que tener más experiencia para que le conozcan las personas y abrir un consultorio, ¿verdad?". Pero en este tiempo yo pensaba: "Ah, yo tengo que buscar un trabajo donde, ¿cuánto voy a ganar?". Como yo mandaba, ¿no?, solicitudes, también hacía mi currículum. Mandaba a varios lugares, pero todos son horarios de trabajo, ¿no? Horario de oficina. Y como les digo, más que todo para el área administrativa, ¿no? Para recursos humanos. Pero Dios no me daba ese corazón, ¿no? No me daba ese corazón. ¿Cómo todo el día yo voy a estar en un trabajo? Y la iglesia y las cosas y las actividades con el IMEI. Ahora estamos yendo a las cárceles, ¿no? Yo todos los viernes voy a San Pedro. También ahora se va a venir más, ¿no? Más actividades. Entonces, ¿cómo voy a hacer? Yo le decía: "Señor, yo no quiero ese tipo de trabajo, ¿no? Quisiera un trabajo independiente". Y viendo en el internet, veía, ¿no?, una asociación de padres, escuela de padres, ¿no?, del Alto. Entonces yo me fui a esa reunión y es para voluntarios, pero es para profesionales que vayamos a todos los colegios. Ellos tienen muchas solicitudes, no es de una institución, no es de una iglesia, ¿no?, sino es una asociación civil. Y solicitan voluntarios, ¿no? Entonces, ayer iba a la capacitación y es muy interesante y también vamos a entrar a muchos lugares, ¿no? Y yo le hablaba al presidente y le decía: "Yo puedo darle a usted mi tarjeta para también trabajar con muchas familias o muchos padres van a necesitar no solo una charla, ¿no? Sino también van a necesitar algún trabajo más especializado, ¿no? De una profesional, en mi caso, yo soy especialista en familia, ¿no?". Y él me decía: "Claro, yo le voy a dar, deme sus datos, deme dónde es su consultorio, deme su tarjeta, deme todo, porque me piden a mí", me dijo. "Hay hartas, incluso colegios que piden una capacitación más especializada y usted puede dar". Entonces, yo veía cómo Dios quiere abrirme las puertas, ¿no? Aún yo no tengo un consultorio, tampoco tengo mi tarjeta todavía, pero así Dios me está dirigiendo, ¿no? Ahora también pidiendo la guía del siervo, yo sé que él también me va a guiar, ¿no? Conforme a la voluntad de Dios. Sé que Dios me tiene abiertas las puertas. Y esta palabra también a mí el miércoles me confirmaba, ¿no? Cuando yo pensaba: "Señor, ¿cómo tú vas a trabajar?". Esta mujer solo tenía una vasija con un poquito de aceite. Pero cuando iba ante el siervo, el siervo le decía: "Manda a tus hijos a que llene, ¿no? A que pida prestado todas las vasijas de sus vecinos. Y usted va a llenar, ¿no? Y uno que esté lleno lo va a apartar y va a seguir llenando". ¿De dónde salió tanto aceite? Ella solo tenía poca, dice, ¿no? Poquito, para ella nada más. Pero nunca se acababa mientras habían vasijas vacías. Nunca se acababa. Pero yo escuchando esta palabra también el siervo compartía y decía, ¿no? Nosotros tenemos el evangelio. Teniendo tanta gente a nuestro alrededor, hay vasijas, son como vasijas vacías, ¿no? Donde Dios no puede permitir, mientras nosotros tengamos esa fe, más vasijas. Mismo yo decía: "Ay, Señor, esta semana tú me has permitido compartir, ¿no? Desde la anterior semana siempre hay personas para compartir el evangelio". Pero esta semana una amiga me llamaba de muchos años y me decía: "Mi mamá está enferma, está muy mal, no sé, ya no más, ya está desahuciada, ¿no? Pero ella está como que algo le molesta tanto, pero no sabe qué. Entonces, está sufriendo mucho", me decía, "y yo soy culpable porque la dejé, estaba trabajando, no la cuidé bien", así ella se acusaba, ¿no? Aunque su mamá, alguna vez yo les compartí el evangelio a ella, a su mamá, pero ahí nomás se quedaba. Incluso ella, yo le mandaba enlaces de las prédicas, ya no miraba ella, ¿no? Pero esta vez me llamaba así. Entonces yo me fui a su casa y me dice: "A ver, vela a mi mamá", me dice, ya estaba muy mal. Cuando yo fui a verla a su mamá, estaba con un quejido, ¿no? Y decía que ella miraba sangre y cosas en el cielo, ¿no? Y estaba, yo le dije: "Tu mamá está atormentada", le dije. "No, yo creo que le duele algo, ya no sé qué darle", me dijo, "ya no puede ya ni siquiera comer ya. No, ella tiene tormento en su corazón, ¿no? En su alma. Ella ya quiere partir, pero algo, algo hay, ¿no?". Entonces le compartía, yo le dije, ¿no? "Usted me escucha, ¿verdad?". Y ella, ah, ah, así me miraba. Yo le dije: "Usted me escucha, yo sé que me escucha. Una vez usted escuchó la palabra de Dios, usted escuchó el evangelio, ahora me va a escuchar también". Y le hablaba, ¿no? De Jesús y la obra que hizo para nosotros y todo. Y al final le dije, ¿no? "Ahora, ¿quién vive con usted? ¿Usted tiene pecado?". Al principio poquito me decía, ¿no? Después seguía un poco más compartiendo. Al final ella: "¿Tiene pecado?". Así movía su cabecita, ¿no? Y le dije: "Jesús está ahora con usted. Ya no hay nada más. Jesús está acá. Dios está con nosotros. Y usted va a estar tranquila. Y en paz va a esperar a Jesús cuando le lleve", le dije, ¿no? Entonces así hemos orado y nos hemos salido. Y estaba hablando yo con mi amiga. Cuando ya me salí, retorné a mi casa como a las 9 de la noche, 10, porque muy lejos ella vive, ¿no? Entonces me llamaba mi amiga y me dice: "Mi mamá se ha quedado dormida", y ya luego vi, ya había partido, ¿no? Ya estaba fría. Entonces yo me daba cuenta, ¿no? Cómo Dios hacía tan perfecta su obra. La señora solo estaba esperando eso, ¿no? Estaba esperando una palabra, estaba esperando a Dios. Y ella pudo partir en tranquilidad, ¿no? En paz con Dios. Entonces, mirando eso, también al día siguiente iba al funeral y había pocas personas, su familia, luego llegaron más, ¿no? Y yo decía: "Ay, ¿ahora cómo me despido? Me voy, pero yo debería predicar, ¿no? Y, ay, ¿qué hago? No, ¿cómo voy a predicar? Yo soy mujer y tanta gente, y no". Pero después me acordaba esta palabra, ¿no? Dios ya puso, ¿qué puso en mí? Me puso el aceite. No escaseará, dice. No importa la situación. No escaseará. Ah, no, no escasea. Yo estoy llena, llena de Dios. Entonces yo tengo que dar lo que estoy. Y les pedía, ¿no? Compartir ahí a las personas. Y Dios me daba mucha gracia, mucha sabiduría para ser precisa, ¿no? También decir lo exacto, es un funeral, ¿verdad? ¿Quién sabe cómo va a predicar en un funeral? Pero Dios me daba, ¿no? La palabra, me daba su gracia, podía, su familia me dijo, ¿no? Venga a predicarnos, vamos a ir con los evangelistas o seminaristas, yo creo, ¿no? Dios me va a permitir también a ellos, ir con ellos, pero ya está abierta las puertas, ¿no? Gracias a Dios, así trabajaba, luego también iba a predicar a otra parte, y así, mi esposo también, ¿no? Mis hijos, vamos, vamos, y todos donde mi familia íbamos, y ahora estamos compartiendo con un tío que tiene mi esposo, y todos mis hijos van, ¿no? Aunque ellos no están viniendo, pero van cuando voy con mi esposo y todo, ¿no? Y hasta ahora Dios me permite predicar a mí, no importa, aún yo sea el cuerpo, ¿no? Yo me miro así, mi esposo debería estar predicando, pero no importa, ¿no? Dios ya me dio el aceite, me dio también todas las vasijas a mi alrededor. Por eso también puedo tener alegría, agradecimiento. De verdad, yo soy muy bendita, ¿no? Mi familia es muy, muy bendecida. Yo tengo un siervo a mi lado, ¿no? Que es mi esposo. Él me dice, cuando yo le dije, así un lugar hay para la iglesia, me dice, qué bueno, ya eso Dios les está mostrando, hay que avanzar. ¿Y a dónde más se van a quedar? Sino, ¿dónde está la fe? Así me decía él, ¿no? Y me dijo, vamos a avanzar. Aunque no me dijo el monto, pero yo sé, ¿no? Es fuera de nuestro límite, fuera de mi límite. Ahorita yo no genero recursos, ¿no? Hace años yo ya no trabajo. Solo mi esposo, por la gracia, aún tiene un trabajo, ¿no? Pero Dios nos ha dado ya una ofrenda fuera de nuestro límite. Eso está en mi corazón por su palabra y por la fe, ¿no? Viendo cómo Dios trabaja. ¿Verdad, hermanos? Todos, todos, en todos que Dios quiere manifestarnos su obra, quiere manifestarnos su gracia, su misericordia, y pues que Él haga su voluntad, ¿no? Muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias. De verdad, ¿no? Estamos agradecidos a Dios por tener la reunión aquí en este lugar. ¿Qué les parece, hermanos? ¿Les gusta? Muy amplio, ¿no? Y después vamos a tener el tiempo también para poder ver, ¿no? Un poquito el lugar. Y de verdad, ¿no? Dios está preparando grandes cosas para nosotros. Amén. Amén. ¿Algún hermano tal vez que quiera pasar a compartir su testimonio? Adelante, Diego. Buenos días, hermanos. Un poco, estoy agradecido ante Dios. Esta mañana vino el maestro albañil, ¿no? Casi llegó 5:30 por ahí. Y yo puedo decir de que soy lo que soy por la gracia de Dios, así. En la Biblia, Primera de Corintios, capítulo 15, versículo 10, dice: "Soy lo que soy por la gracia de Dios", así. Recibí la salvación, después de recibir la salvación, también, después de recibir la salvación, rápidamente quería anunciar el evangelio y vivir para el evangelio, así, ¿no? Así pasó, ¿no? Pero hace unos 10 años atrás, yo no podía, es decir, no podía hacer nada, no podía, no tenía nada, ¿no? Así veía mi situación. Pero escuchando la palabra de Dios, escuchando al pastor, a los pastores quienes predicaban, sobre todo la iglesia que me ha guiado, me ha dirigido muy bien, ¿no? Empecé también a trabajar y empecé también a, aquel tiempo creo que ganaba 1500 o 100 dólares, algo así. Por eso siempre trabajando y siempre compraba todos los días helado, helado bolo, ¿no? Bolo. Eso traía para mis chicos, entonces mis chicos también comían. Pero mientras que conectaba mi corazón con la iglesia, Dios empezaba a trabajar poco a poco. De repente, pasando tiempo, nos demos, o sea, yo me daba cuenta de que Dios ha trabajado mucho, me ha prosperado mucho. Un día fuimos con mis chicos más a Cochabamba, ¿no? Mientras que estábamos saliendo de la casa, mis hijos dijeron: "Papá, yo me voy a llevar helado", dice. "Ya", le digo. Otro también: "Voy a llevar, yo también, yo también". Todos se sacaban una caja de helado, tentación. Estábamos viajando y yo le daba, o sea, mucho agradecimiento ante Dios, porque Dios me había prosperado mucho. Pero me veía que no por mí, sino por la gracia de Dios, así. Pero mis chicos también felices estaban, ¿no? Pero Dios, por medio de la iglesia, me ha prosperado, así puedo decir. También un día yo le dije al pastor: "Pastor, mi mamá me había regalado un terreno", entonces empezamos a construir. Un día le dije al pastor: "Pastor, ¿será que puedo construir una casa?", le dije. Me dijo que sí, avance. Bueno, no puedo contar mucho, pero cortito, ¿no? Pero así, pasando 2 semanas, yo pensé, el pastor me dijo que sí, entonces yo dije: "Hasta fin de año voy a juntar plata, entonces, pues, voy a trabajar y voy a juntar plata sin gastar, entonces voy a construir", así pensaba, ¿no? De repente un día un señor ha tocado, el señor que ha venido esta mañana, ¿no? O otro, uno de ellos ha venido. Ha tocado la puerta, entonces le dijo: "¿Quién es?". "Soy maestro". "¿Qué quiere?", le dije. "¿Tú no quieres construir esta casa?", me dijo. "Es tu casa". "No, no es mi casa", le dije. "¿Quién es entonces el dueño?". "Es otro dueño. Yo soy cuidador de casa". "Ah, sí, sí. Pero más abajo tengo", así hablando rápido fuimos, ¿no? Entonces yo le dije: "Puede ser un cálculo, me lo puede hacer. Yo quiero aquí 1, 2, 3, 4, 5, 14 machones parados. Después así, cinco pisos más quiero hacer, así, así", yo le dije, ¿no? "Ah, sí, sí. ¿Tienes un metro?", me dijo. "Sí". "Pues aquí un machón, 9 metros, así, así". "Ah, sí, no hay problema". Hablando, ya estábamos comiendo. Porque tenía que trabajar, pero estábamos comiendo y yo le dije, él me dijo: "¿Tienes plata?". "Sí". "Poquito te va a salir". Yo le dije: "Tengo 20.000". "¿Ah, sí? Ah, va a alcanzar", me dijo. Pero él nomás me cobraba casi 25.000, ¿no? Pero material, todo eso faltaba, ¿no? Pero de repente pasando, hemos construido, ¿no? Para que lo pasó, pensé un momento, y había preguntado al pastor, pastor dice que sí. Entonces yo pensé que ese joven que ha venido, ese ángel de Dios debe ser, Dios ha enviado al Señor, por eso ha venido. De repente ya vaciamos la primera losa, ¿no? Pero de repente él me dijo: "Tienes cemento, te ha sobrado. Por eso tú tienes que, si pasa un mes, se va a pasmar, ya no sirve. También tiene fierro, entonces con eso más vamos a levantar más", dice. Entonces yo le dije: "Ya, hasta ahí nada más". Entonces me dijo que no, es que ya ha hecho todo encadenado. Un día me ha llamado, me dijo: "Escúchame, ya hemos encadenado todo, por eso necesita cemento". "Pero no se puede", le dije. Entonces justo estaba manejando auto, entonces mi hermano me preguntó: "¿Quién te ha llamado?". "Es que es un maestro albañil", le digo. "¿Y qué quiere?". "Me dice que compre material para hacer esto, cemento, así, así". "¿Y cuánto cemento quieres?". "100". "Ah, ya, no te preocupes, yo te doy 100 bolsas", me dijo. "Ah, sí, sí". Entonces yo le digo: "Ya voy a venir ahorita", le digo. Así, ya pasamos otra losa, ¿no? Entonces otra losa, igualito me dijo: "La primera vez tú has hecho y ahora puedes hacer esto más", me dijo, ¿no? Yo le dije: "No, no quiero más. Aparte que te debo y no, no puedo más". Entonces, él me dijo: "No", el otro también me decía: "No, por favor, pues adelante", me dijo. Yo le dije: "Está bien, voy a hacer, pero con una condición, tú dame plata. Si me das, yo hago. Entonces, tanto quiere que haga, entonces tú dame plata". Entonces el otro me dijo: "Yo te voy a dar. Yo te voy a dar helado de interés, ¿no ve?", le dije. "Sí, no hay problema", dice. Entonces ellos me dieron plata, ¿no? Después yo le dije: "Cada mes yo te voy a pagar así, así, 2 años". Entonces así quedamos, así hemos construido, ¿no? Esta mañana vino de nuevo, ¿no? Él me dijo: "Ya, falta un poquito más, tenemos que terminar", me dijo, ¿no? Pues al pensar esta mañana me acordé de ellos, ¿no? Porque realmente Dios ha trabajado por medio de la iglesia. Y me veo que Ese día también pasando un poquito, nos hemos parado con un pariente mío. Entonces me dijo, yo voy a piso, o sea, planta baja, primer piso, segundo piso. Tengo la plata, me dijo, ¿no? ¿Cuánto? 200.000. Así. Yo también voy a construir, le dije. ¿Tú cuánto tienes? Yo tengo 20.000. No, nos hemos reído, yo también me he reído. ¿Y qué vas a hacer con 20.000? Me dijo. Entonces yo le dije, sí, no puedo, ya, sí, no voy a hacer, matemáticamente no puedo. Pero al final él también terminó, claro, él ya terminó todo, ¿no? Yo todavía, yo también, el mismo tamaño he hecho, pero falta un poquito, pero igual hemos parado, ¿no? Me veía que Dios me ha dado su gracia y su gran bendición por medio de la iglesia. Por eso quería agradecer en esta mañana y Dios ha trabajado muy bien. Muchísimas gracias. Hasta aquí nada más. Sí, muchas gracias. Entonces ahora vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, En el Monte Calvario y Victoria en Jesús. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Sí, mientras van pasando, voy a pedir a todos los hermanos, por favor, que puedan ir apagando los celulares o ponerlos en modo vibrador, esto para no causar interrupciones. También, ¿no? Informarles, ¿no? Aquí al costado derecho, en el caso de ustedes, ¿no? Está el baño de parte de las mujeres y en la parte de abajo está el baño de los varones, ¿sí? Entonces, esa recomendación. También los celulares, por favor, no olviden, sí, esa parte para no causar interrupciones. Ahora sí, gracias. Hola, sí, sí. Hola, sí, hola. Hola, sí. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz, donde murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará, me dará. Hermanos, ¿cómo están? ¿Qué les parece este ambiente? Muy acogedor, ¿no? El techo adecuado, cuando haga sol, ya no vamos a pasar frío, si Dios así lo permite. Amén. Sí. Solo la victoria puede ser posible con Jesús, con nuestro Dios. Y todo depende de su voluntad, ¿no? No tenemos que mirar otras cosas nosotros, solo pedir a Dios. Y Dios lo hará. Amén. Amén. Victoria en Jesús. La tristeza se refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás ocultar. Hoy tus brazos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que lloran en paz, si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán. Caminando Andando sin desmayar, no se fatigará. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás ocultar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. A Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Muchas gracias una vez más. Fuertes aplausos. Ahora sí vamos a escuchar, sí, la palabra de Dios a través de su siervo, sí, Pastor Andrés Lim. Por favor, reiterarles, sí, puedan poner sus celulares, apagarlos o en modo vibrador, muy importante. Entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, buenos días. Sí, esta mañana, sí, pensamos, ¿no? Nosotros ese lugar no va a llenar, pero creo que falta lugares. Aunque ese lugar comprando, creo que falta ese lugar. Mejor otro lugar más grande. Sí. Porque los hermanos del Alto todos llegaron, trajeron invitados y familias. Entonces, esta mañana, sí, primero vamos a ver, usted tiene la Biblia, el libro de Hechos. Esta mañana vamos a buscar el libro de Hechos. Hechos libro taqt'asipxam. 30 jaljata, jaljapasti 30. Mä t'aqata nayraqataru ullart'ayani. Hechos libro, 30 jaljata, y mä t'aqata nayraqataru ullart'ayani. Taqiniti jikxatapta, ullart'ayani. Saulox walik jiwayapxtax sänwa uka arutapachaw Jerusaleninkir iglesiax wali uñisita uñijasina. Taqinirakiw Judea tuqinakaru, Samaria tuqinakampirusa alisnukutapxäna. Apostolonakakiwa Jerusalenan qhiparxapxäna. Estebanarusti Dios chuyma jaqinakaw imaxapxäna. Jupanakasti wal jachapxarakïna. Saulosti ukapachax iyawsirinakarux wali t'aqhisiyäsaw arnaqäna. Utat uta thaqhasa utanakar mantasinsti chachanakan warminakasa katuntasinwa carcelanakaru aparuyäna. Ukampisa Jerusalenat arsusinaka ukampis taqi tuqiru sarapxäna, Diosan arunakapa yatiyasa. Ukapachax Felipexa Samaria markar sarasinxa, Cristowa jupanakar yatiyäna. Jaqinakasti tantacht'asisinxa, taqpachaniwa wal isch'ukipxäna Felipen arunakaparu, ukhamarakiw milagro lurartanakapas uñjapxäna. Walja ñanqha ajayun mantxa jaqinakarakiw k'umaraptawayapxäna. Ukata ñanqha ajayunakawari waririsasaw jupanakatxa mistxapxarakïna. Walja such'u jaqinakampi, jukujunakampirakiw jumanakaxa. Ukanakwa uñjax taqi uka marka walja kusisipxäna. Ukampisa mä jaqiw uka markan utjäna, Simón sutini, jupasti nayrxa walja layqhan maryankir jaqiraki. K'arintarakitaynawa mä jach'a yatiñana jaqiskaspas ukhama. Taqiniw juparuxa wali suma ist'apxäna, jisk'at jach'akama sapxarakïnwa, aka jaqix Diosan jach'a ch'amapaniwa sasa. Juparuxa jaysapxänwa, layqasiñapampiw jupanakaruxa sallqatayna. Walja Walja maranaka. Ukampisa kunapachatixa Felipexa Diosan jach'a kankañapata parlkäna, ukhamaraki Jesucriston sutipastxa qhanañchapxäna. Ukapachaxa jupanakaxa uka arunaka ist'anxa iyawsapxäna. Ukatsti chachanakapancha warminakapachaw bautisasipxäna. Kipkasin munakiw iyawsasinxa bautisasna. Felipen chikarakiw jupaxa sarxarakïna. Muspharkañ milagronaka uñacht'äwinaka uñjaptap layku. Jerusaleninkir apostolonakasti Samaria markan Diosan arunakap katuqapxäna. Yatisinxa Pedrompir Juanampiruwa jupanakasti Samaria markar purisaxa Diosar iyawsir jaqinakan Qullan Ajayu katuqapxañapatakiw oración lurapxäna. Qullan Ajayusti janiraw jupanakaruxa jutkätaynati, ukatsti jupanakarakiw Tatit Jesusan sutipar bautisatäpxäna. Nayaxa yatstwa juman chuymanakam sinti, jucha luratañanakapa phuqhantataw, ukhamaraki ñanqha luräwinakapampi, ukhamaraki 24 t'aqakamwa llart'araktan. Espíritu Santo paymanpis jamunanpaq nispa. Ari, kaykam ñawrinchis. Chiqpachansa walja jaqinakaw Tatitur iyawsapxi. Ukat chiqpachansa aka La Paz markanxa, akanxa walja jilanaka sutkaspa ukhama. Aka La Paz mark uñjasinxa, qawqhasa, 3 millones ukhanakapi jakapxarakixa, ukatxama, ukapi. Ukat jiwas jichhürunakanxa Tatituru iyawsapxipi. Ukat Tatitur iyawsasin uñt'asinxa, ukat jakapxixa, wali chuymanakapar. Parlaspa paykuna mana sumaq reparakunkuchu iglesiaman jamuspa. Wali juchanipi jakapxi, jan ukasti janir aka iglesiar utkasinxa amtapxipi, nayaxa nuwasiritwa, lunthatarakiritwa, k'ari jaqitwa, aka vecinonakaxar jan wal lurtha, familianakaxar kunayman jan yanak lurtha sasina. Ukatpi aka iglesia nayraqatanxa, Ukata, ukanxa janipi jupanxa jasaki Tayituru jak'acht'asiñapax utjkitix. Ukata jupa nayraqatpachapi askichasiñ munix uka jakäwipxa. Ukatpi sapxarakix: Nax qullqix churä, nayax iglesiaru irnaqä, ukat Tayitux nayaru bendición churitan sas. Ukhampi walja jaqinakaxa amuyapxix. Mä mara, pä mara, kimsa, phisqa mara ukkhaxa. Ajinamanta iglesiaman rispa, astawanpis mana juchas Ukhampi sarapxix iglesianakap tuqinakarux. Ukatxa janipi ukhamatxa maynixa qhispiyät jikxataskarakispatix. Ukat Tatitun nayraqataru killt'ast sipi, ukham killt'asin naya akanak lurtha, kunayma jan walinak lurasin, ukham amtasisin, ukata jachapxixa wali jacht'asisapi Tatiturux killkatapxi. Ukhamax janipi aka juchanakaxa q'umachaskaspatix. Ukat iglesia tuqir purinisix kunsa lapxix. Ukata Tatituta aka jupar perdón mayisiripi makhatarakix. Inasa jumanaka taypin inas utjaskchi ukhama, inas jumanakpacha askichasiñ munapxsta, aka Tatit nayraqatana ukhama. Ukat chiqpachansa janiw ukhama walja jaqinakapi sarasipkarakix iglesianak tuqinakaru. Pero janiw yatipkiti kunjams jupaxa qhispita jikxatasispa, q'uma jikxatasispa ukxa. Ukat sapa domingorupi sarasina ukhama, ukan q'ucht'asisina, ukata ukhama Tatitur q'uchusina, ukatxa taqi juchanakapa arsusina, Tatit nayraqatan mayiskta sasina. Ukhamarakipi, jumanakax ukham lurapxarakiyätati. Ari, pampachay, pampachay, juchas. Ukhamxa juchanakax q'umachasinti. Jan ukas janipi ukhamax amtasiskakipi. Ukat janiw ukax nayrar sarantayañ pirkiti Tatit nayraqatana. Ukatxa walja jaqinakapi aka iglesia tuqir jutapxixa. Kunasa chiqpach arrepentimientox uka inas jumanakax ist'apxta ukxa. Yatiñanakamapi. Ukatxa pantjasipxipi, nayaxa arrepentist sapxipi. Jupat maynitix arrepienteschixa. Arrepentimiento p'utchixa, ukat chuymapan kunas jikxatanixa. Ukhanpi samaraña jikxatanixa. Ukat qhispiyañch jikxatarakiniw uka tuqina. Ukat walja jaqinakaxa arrepientesixa, kun lurapxixa, ukatxa juchapaxa utjaskakiw jupana. Janiw qhispiyañ jikxatapkiti. Janiw ukaxa chiqpach arrepentimientokitix. Ukata pantjasipxarakipi yaqhipanakaxa. Uka yaqhipax arrepientesipxi, ukat uka taqpach chiqanak jupax juchanakap arsupki, ukampix pantjapxarakipi. Nayax akham juchanak lurtha, lunthatasiraktwa. Nuwasisa. Chantapis, ari, khuchichakuspa. Chantapis wakin sipasas. Ukapa yaqhipanaka nayaxa. Wawantapis, abortaspis. Yaqhipaxa. Mä, ukat jupax janip uk amtaskaspatix. Chuymapanxa. Ukat kun lurix, ukat Tatitur, aka iglesia tuqirpansaxa ukham Tatitur, Tatitux ukhamat q'umachkitan sas. Janipi inasa q'al juchanakap arsuskchixa, ukhitax, kunasta ukaratukipi ukhamax, ukat wasitat amtasxixa, wasitat arsuraki. Nayax akhamanak lurtha sasina. Janiw jupax askichañ pirkänti. Ukata aka arunakapanax sipi. Ukatx purirakipi, ukanxa. Chiqpachansa. Kunas kun suñjanspaxa. Kun uñjaspaxa. Chaypi chayamun salvación, jucha pampachanamanta. Maypitaq qillqasqa kashan. Uka qhispiyañapi jikxatarakispaxa. Marcos libro thaqt'asipxam. San Marcos, capítulomantapacha. Ukata. Ukhanpi jumanakaxa uñjapxarakitax. Chiqpacha qhispiyaña kunjams mayni jikxataspa. San Marcos, capítulomantapacha. Marcos libro thaqt'asipxam. Y mä jaljata. Jikxataptati. 4 jaljata. Juanaw wasara jaqinakaru bautisayäna, ukatsti sarakïnwa: Jan wali luräwinakamatxa arrepentisipxam, juchanakamat perdonatapxañamatakis sasa, sapï sarakïna. Juan Bautista jupaxa taqini uñt'apxachät juparu. Jupaxa kunjamsa aka arrepentimientxat jupaxa perdonatapxañapataki sapïsixa. Jupax bautisanapï sarakïnaw. Kunjams uka bautismoxa, kunjams jupaxa uk katuqana, kunas juparpura, ukhanpi jupaxa qhispiyañaxa, purinax taqpat jupan juchanakapa. Kuna ukat arrepentisaxa, ukatxa puripï, ukatpï juchanakaxa puriraki. Taqi juchanakapapï qhispiyataxarakixa. Ukat jiwasamp kuska sarti, ukat taqi kuna churasina, ukapachparakiw irnaqi jakawinakasana. Kunasa aka arrepentimiento satapacha. Janipï mä confesación uka taqi juchanakam arsusta ukäkisa. Ukhampi nayax kuna jan walinakti lurt ukanak arsusaxa, kuns kamsañs ukax munixa. Ukham arsusin taqi juchanakaxa, ukham janirakiw q'umachkaspati. Pero aka Marcos libron kamsasparaxa, Juan Bautistaxa bautisanapï jaqinakaru. Kuna arrepentisipxi ukanakxat. Uk katuqasa, ukatxa, jupaxa kuns katuqanixa, jupana qhispiyañ jakawipata. Juchanakapat qhispiyañataki. Jupax inas juchaniskta. Janiw uka juchxapskaspati. Ukat ichhalux akhama. Kunasa arrepentimiento chiqpachapacha. Nayax ukat yatiqasaxa, ukat chuymaxanaxa, ukapachparakipï aka qhispiyäwixa purinarakini. Ukatxa, inasa, nayax qhispiyañ katuq, nayax yatxtwa sasina, nayax qhispiyatäxta sasina. Ukax ukapachparakipï. Aka misión uka tuqinxa, mä arrepentimiento parli. Sapa kutiw mistsu arrepentimiento. May kutikipï chiqpachansa aka qhispiyañ katuqañatakix. Ukatxa, jakawis tuqinxa, nayaxa, nayax jaqitwa, jaqipunisktwa, jaqixa pantjasipunirakiw. Ukapachparakipï, aka Juan Bautistaxa, ukham yatichasina, aka arrepentimiento tuqita. Ukat ukhama, ukapachparakipï, inas chhalwa nayax qhispiyañ katuqta sasina, sapxaraksta. Nayax qhispiyatäxtwa, janiw juchaxa utjituti sasina, sapxaraksta. Ukhama, jumanakaru chiqpacha arrepentimiento jumanakaru purinxarakini. Ukapï qhispiyañ uruxa. Kuna qullqitaskpas, usutaskpasa, kuna jan walinak luratañaskpansa. Munayanaka, jan wali amuyunaka, ukata jumanakar purinini, qhispiyañapï purinarakini jumanakarux. Walja jilanaka, qhispiyatanaka ukham jakapxaraki. Aliq akham jan qhispiyat jilanakakipï jupanakax jakapxarakix. Ukat mä aka, ukatpï jichhürunakanxa, nayaxa. Mä aka, jan ukatpï yaqhipax sapxarakix. Wali, yaqha jaqit juk'ampiw sapxipï. Ukat, uka cristianakaxa, aka Tatitun arunakapat, jan walinak amnaqapxaraki. Jesucriston sutips inamayaw aynaqapxi sapï sarakix. Kunjamas jupan jakawipaxa, kunjamas sisa, mä aka Simón sata jupaxa, jupaxa amnaqanapï. Jupatakipï jakañ munarakïna. Ukat ichhalwanxa, taqi ak jilanak taypinsa. Inas juchamaxtas jan askichañ puyrkchiti. Ukat ukham ist'asina. Aka pastor Andrés jupax sipï chuymaxanxa, arrepentimiento purinisinxa, ukat katuqarakini, aka nan taqi juchanakaxa, ukatxa nam nam chikaw Tatitu sarnaqaskani sasina sapxaraksta. Inasa qhispiyay jikxatxapxta yaqhipanakaxa. Ukat nayax uka arrepentimiento chiqpach nax munta sasin. Ukat nax jakawixanxa, kunayman jan walt'äwinak utji. Ukat jan walinaka. Ukata, ukat nayax jan wali. Uka jan walinaka. Janipï uñjkti nayaxa, qhispiyañ uñjañ puyrkti sasin. Tatitun irnaqayap janiw uñjañ munkti. Ukat jumanakax uka pachparakipï jichhäruwanxa. Uka chiqpach arrepentimiento jikxatapchisma. Ukhama Tatitun irnaqayap uñjapxasma. Ukpï Juan Bautistax parlaskarakina. Jupaxa bautizasinxa, aka arrepentimiento uka bautizasina. Uka qhispiyañxat jupax parlarakina. Aka arunakapanxa mistsurakipï pä kasta discipulonakaw mistsu, wal jach'a discipulonaka. Jesucriston discipulonakap. Uka pä kasta discipulonakatxa arrepentxatpï parlarakix. Inasa. Ukat chiqpachansa, kuna kawkiris chiqpach arrepentimiento. Ukatxa kawkirinakas uka maynixa Pedro satarakinapï. Maynisti, maynixa Judas Iscariote satarakinapï. Jupanakaw discipulonakarakina. Jupanakaxa, jupanakax Tatitur arkirinakachxay. Tatitur iyawsirinaka. Ukat uka pachparakipï jupanakax discípulos satarakinapï. Jupanakaxa Tatit jak'a, Jesucristo jak'an sarnaqirinaka, iglesian jakirinaka. Ukapï jupanakax ukhamapï Pedrompi aka Judas Iscariote uka pachparakipï. Ukat jupanakanxa mä maynixa, mä Tatitun wali jach'a, Tatitun irptatapï jikxatasxarakix, maynixa supayan irpnaqatarakipï, ukhamat ukhasiraki. Ukapï yaqha kastarakix. Jichha alwaxa uka pachparakipï jumanakanxa ukham ist'asirxa, aka arrepentimiento ist'asina. Aka Tatitun munasiñap jikxatasina. Ukat uñjatapxarakïta. Aka Tatitun, uka Tatitux aptasixa, wali jach'a ukat apnaqaraki. Ukat Judas Iscariotejamaxa. Judas Iscariotexa, uka pachparakipï jupaxa arrepentisina. Ukat jupaxa yaqha kastjamapï aka supayan apnaqatapï jikxatasxarakina. Ukat jupanxa q'ala tukjat jikxatasxarakina. Ukaxa yaqha kastaxaya, sapa maynin jakawipaxa. Ukat qalltanxa pachpakipï. Panpachanipï jupanakax Tatitur arkirinakanxa. Tatiturux iyawsapxaraki. Jesucristor iyawsasina. Ukat lakapax kuns parlarakixa, Tatitun arunakapa. Ukat jupanakaxa Jesucristomp chikapï sarnaqapxarakina. Jupa, aka iglesia taypin jakarakina. Jupanakax ukham, ukata, San Mateo jumanakan utjaptamti, Mateo libro thaqt'asipxam. Mateo 16 jaljata. San Mateo 16mantapacha ñawirisunchis. 13 t'aqata nayraqataruw ullant'ayan. 16mantapacha, versículo 13mantapacha ñawirisunchis. Kunapachatixa Jesusaxa Cesarea de Filipo satäkisa ukaruxa purkän ukapachaxa, discipulonakaparuw jiskt'äna: ¿Khitisa sapxistu jaqinakax naya jaqin yuqaparuxa? sasa. Jupanakasti sapxänwa: Mayninakax bautizarux Juanar sapxiwa, mayninakasti Eliasaw sarakïnwa, yaqhipanakasti Jeremías sapxarakïnwa, jan ukaxa yaqha profetapachaw sapxarakïnwa. Ukat sarakïnwa: Jumanakasti khitïtaw sapxikistasa sasa. Ukapachaw Simón Pedrox si: Jumax Cristo Tatituwa, jakkir Diosan yuqaparakïtaxa sasa. Jesusasti juparuxa sarakïnwa: Kusisiñänïtaw jumax Simón Jonasan yuqapa, janiw khitisa jumaruxa yatichktamti, jan ukasti alaxpachankir Awkixaw yatitamxa. Nayasti saraksmawa, jumaxa Pedrotawa, nayasti uka qullxaruwa iglesiax sayt'ayasï, ukxarusti janirakiwa jiwañan munañapas atipakaniti sarakïnapï. Jesucristo uka tuqir purisinxa sarakïnapï. Khitïts nayax sasina. Jesucristorux sapxarakïnapï. Jaqix sapxarakiw sipï. Yaqhipanaw Juan Bautistaw sasina, yaqhipaxa Eliasaw sasina, Jeremías jupanakaw sasina. Ukham jaqinakax nayar parlapxit sasina. Jumanakax kamsapxistas nayaru sapï sarakïna. Uka discipulonakaxa, ukat Pedropï parlarakïn, uka 12 jaqinakat. Kunats Pedrox parlpachäna. Kunats Pedrox parlpachäna. Jupaxa nayax Pedrot sasina. Nayaxa wal askit nayax Jesucristoru arktha sasina. Nayaxa Jesucristoru iyawsaraktha sasina. Ukat Jesucristor iyawsasina, ukat jupax sarakïna. Amparaytasinx kamsasanxa, jumaxa Tatitun wawapätaw sasina. Kawkhat juttaxsa, alaxpachat juttax sasina. Jumax Tatitun yuqapätaw. Jumaw qhispiyirïta sapï sarakïna. Ukat Jesucristo k'ist'asinxa, ukatxa uka, janiw Pedron amuyupäkiti sapï sarakïnxa. Ukapachax Simón Pedrox si: Jumaxa Cristo Tatituwa, jakkir Diosan yuqaparakïtaw sasa. Jesusasti juparuxa sarakïnwa: Kusisiñänïtaw jumaxa Simón, Jonasan yuqapa, janiw khitis jumarux yatichktamti, jan ukasti alaxpachankir Awkixaw yatitam sapï sarakïnaxa. Uka amuyupxa yatiñap janipï jupapach arskän, jan ukasti Tatitut jutan uka, janiw Pedron. Janiw khitis jumaruxa yatichktamti sapï sarakïnaxa. Khitiw churansa, jan ukasti alaxpachankir Awkixaw yatitamxa sapï sarakïnaxa. Ukat Jesucristox sarakïna. Tatituw churtam uka munasiñap. Tatituw muntam. Tatituw Pedroru ukhama, ukhampï jupaxa aptarakïna. Ukatxa, ukat Pedroxa, uka tuqinxa, Pedrox sañ munipï qala. Ukat nayaxa ukharu aka iglesiax sayt'ayarakï sapï sarakïna. Ukatxa, janiw khitisa jumaruxa anuqtayañ purikätamti sasina. Ukatpï ukhama Tatitux churana jach'a munasiñapa. Ukata kunasti uka ist'asinxa, Pedrox kunjamas jikxatasinxa. Pedrox kunjamas jikxataspachan. Ukat jumanakax wali espiritual ukhamapstaxa. Ukat jumaruxa, Tatituw irpnaqasipktam. Tatituw ukham jumanakaruxa aptasipkaraktam. Ukat jumanakax kunjamas jikxatasipxasma. Nayax janiw kunaktsa. Tatituw ukanak luri, janiw nax kunaktsa sasina. Ukatxa, kunjamas jikxatasipta. Janiti jumanakax ukhama wali, kunjamas jikxatasiptaxa. Wali, k'uchikipï jikxatasipachata. Tatitux kunjams nayamp irnaqaskaraki sasina. Kunjams Tatituxa irnaqaski. Ukatpï jupax sarakïna. Tatituw nayar irpnaqitu. Tatituw naru irpnaqaskit sasina. Ukatxa, mä ratukipï. Juk'a manqha chiqanx parlaskakipï. Aka 21 t'aqanx sarakipï. Uka pachaw Jesusaxa discipulonakaparuxa qhanañchañ qalltäna, jupana jiwäwipxata sarakïnwa, Jerusalén sarañaxaw wakt'itu, ukatsti chuymani jilïrinakaxa, ukhamaraki sacerdotenaka jilïrinakampi, ley yatichirinakampixa wal t'aqhisipxatani. Ukatsti jiwayapxarakitaniwa, ukampis kimsüruwa jiwatasti jaktawayxäwa sasa. Nayax jichhax jiwäwa, uka taqi jumanaka jilïrinakasa taqiniw katuntasinxa ukat apapxitaniw. Cruz tuqir apapxitan ukan naya liq'katasin nayaxa jiwäwa. Jan jumanakax llakisipxamti, nayax kimsürutxa nax jaktanxäx sapï. Ukapï Tatitun munasiñapax. Uk ist'asinxa, aka Pedroxa sarakïnapï. Ukatpï sarakïnxa. Taqinit jikxataptati, 22 t'aqa, mayaki ullart'apxañäni taqini. Ukatpï Pedrox sarakïnxa, wasitata. Aka 12 discipulonakapatxa, jumanakax kunjams, nayax kunjamatsa. Khitis ratuki jupax sarakïnxa. Aka, nayax Pedrotwa sasinpï sarakïnxa. Ukat jichhaxa, nayaxa, Tatitun munasiñapat jiwä, aka cruz tuqin ch'ikkata ukatxa, ukan nayaxa, taqpat juman juchanakam, nayaxa qhispiyarakï sasina. Ukat Tatituxa jumanakaru bendición churapxätam. Ukaw chiqaxa sapï sarakïna. Ukatpï Pedrox uk ist'asin wasitata sarakïna. Ukat jupaxa sarakïna. Mayaki 22. Uk ist'asinxa Pedrox yaqharjaw irpaqt'asinwa saparuk wal iwxt'äna. Diosax jan munpati ukxa, janiw ukxa jumar pasañapax wakiskaspati sasa. Kamsas Pedrox sänxa, kamsasixa, uk ist'asinxa Pedrox yaqhawjar irpaqt'asinwa sapar wal iwxt'äna. Diosaxa jan munpati ukxa, janiw ukax jumar pasañapaxa wakiskanipati sasa. Ukat ukham parlasinxa, ukat Pedrox uk ist'asinxa, nayaxa jiwäw sasina. Ukatxa, kimsürut jaktanxä sapï sarakïna. Ukatxa, jumanakax ikiptat, nich ikipktax. Nit ikiñ gustapktam jumanakaru, nayarux ikiñapï, nax ur jornalax ikiskakiristpï. Pä urus ikiskakirist jan manq'asa. Ikiña wal nar gustitu. Ukata, na flotat sarañpï viajañ munti. Kunatsa viajan, aka flotat viajañ munti. Janiw nayarux khitirus nayarux molestkidaspati. Ukanxa, taqi thakpach entero nax ikirakirist. Nax ukanak ikirakiristha. Ukata, ukhampi sarakïnax. Inas jumanakax ikisipkta. Ukatxa, jumanaxa sartanxarakita. Ukham jaktasinxa, sartanisinxa manq'at'asin ukhama. Kunasa ikitxa. Ukapach, pero kunasa ikiñatxa. Jesucristox kunatsa jupax jiwañapapacha. Ukatxa, mä semanati jupaxa ukham ikpachan. Mä mara, kimsürukipï jupaxa jiwarakïnxa. Kimsüru nayaxa jaktanxä sapï sarakïnax jupax. Ukat kunatsa. Kuna ikkaspas, ukat sartankaspas ukhamakirakïnpï. Ukatpï Pedrox sarakïnax. Ukat jupax jiwasinxa, Tatitun wawapa, Jesucristowani, ukatxa, jupax ukham jiwasinxa, janiw ukax paskanit sasin. Kunjams jupax jiwaspa, ukatpï Pedrox kunsan uñjkänxa, ukata jupaxa, Tatituxa milagronak lurarakïnapï, qutapatxan sarnaqarakïna. Kuna paralitonak sartayarakïna, juykhunaks uñjayarakïna. Mä jiwatasti, kunjams jupaxa jaktanxaspa sapï sarakïna. Janipi jupax iyawsañ purirkäntix ukata. Ukatpï Pedrox sarakïnxa. Kamsañs aka Tatituru Diosax jan munpati ukxa sapï sarakïnax. Diosax jan munpati ukxa sapï sarakïnaxa. Jupati jiwxanix ukharuki tukuyxan. Jupaxa janiw ukaxa jumar pasañapax wakiskaspati sapï sarakïnax. Jumanakax ikipxta ukata. Jumanakaxa ikt'asinx kun ukhamti sapxta, jan ukax paspant sapxarakta. Jumanakax ukhamt sapxarakta, janipi ukhamxparakta. Kunatsa aka Pedrox ukham parlpachäna. Janiw ukax pasañapäkit sasina. Ukatpi. Janipi jupaxa ist'käntix arunakap, jupaxa jaktaxa. Janiw ukax paskanit sapï sarakïna. Ukatpi Jesucristoxa sarakïnxa. Aka Jesusasti kutikipstasinwa juparuxa si, nayata saraqita supaya, nayaruxa pantjayasirjamätawa, jumax janiw Diosam amuytati, jan ukasti jaqinakamakiw amuytaxa sasa. Mandamientoqa runaspaj imasnillampi nispa. Jesucristo ukatpi sarakïnax. Jumaxa, janiw jumaxa chiqpachansa arrepentimiento nichaktati. Jan ukasti jaqinakjamakiw amuytaxa sapï sarakïna. Pantjasiyarakitataw sapï sarakïna Jesucristo. Ukatpi Pedro sarakïna. Kun sarakïnxa, jumaxa nayata jithiqtita supaya sapï sarakïnxa. Nayata saraqita supaya. Ukat Pedrox supayänxa nicha. Jesucristo. Supayax wali phiruchxa, ukatpi Pedroxa discipulochxa, Pedro, Tatitun discipulopa. Ukatpi kunjamsa ukham parlarakïna. Ukatpi Pedrorux sarakïnxa. Nayat jithiqita, kunat sumax ukham parlta. Jesucristo ukham säna. Nayat saraqita supaya. Naya, ukatx kamsasa, nayaruxa pantjasïtataw sasina. Jesucristo janich wal uñjkaspa, ukhamjamapï amuyasirakïna. Ukat yaqhipanakax. Janipi jupanakax amuyapkitix coreano, chino pachat sasina. Jesucristox ukhamrakiti uñjpachäna. Ukat ukham ispacha. Ukat ukham parlpacha. Khitin supaxa. Khitin supaxa. Pedro chinxa. Jesucristoxa supaya sischinxa Pedrorux. Ladopankaskpachanti supayaxa, ukham saski, mä jaqirukipï parlarakix. Ukat Tatitux sarakïna Jesucristox. Jupaxa, jumaxa Pedro, janiw jumankiti sapï. Janiw jumatakiti, jan ukas Tatituw churtam sapï sasina. Ukhamaxay juparux sarakchïna. Jumaxa ukham parlasinxa, ukata nax aka Pedroxaru nayaxa iglesiaxa sayt'ayarakix sasina. Ukata janirakipï ukat juk'amp manqha chiqanxa, ukapachpa Pedroxatpï parlaskarakix. Jesucristox kamsas sarakichaxa. Nayat jithiqitasa. Supayar, nayat jithiqitasa. Jupapachparupï sarakïnxa. Jiwasan jakawisanxa, ukapachparakipï ist'apxarakisma. Jiwasanakaxa, aka Pedrojamarakïtanpï. Qhispiyañ katuqaraktanwa. Wal, Tatitun munasiñap katuqaraktan. Pero ukat mä juk'apachxa, ukapachpa. Supayaxa ukhamarakipï mantarakispax sapa mayniru. Ukatxa jumaxa sartam, akhat jithiqita sasina. Ukatxa, ukat Jesucristox sarakïna Pedrorux. Ukat mä qawqha pacha pasipanxa. Ari, San Mateo, capítulo 26-mantapacha, versículo 60, aprietad, hermanos. Ari, Pedro. Payri tukuypa ñawpaqinpi nirqa, mana payqa riqsinichu, nitaq yachanichu imachus nisqanta, nispa. Paykuna lluqsiytawan waj Pedrosti wasitatwa juramento jan uñjtiri tukurakïna. Janiw uñt'kti uka jaqiruxa sasa. Mä juk'ampxatxa ukankirakïnxa, Pedroxa jak'achasinxa sarakïnwa: Chiqapuniw jumaxa jupankat mayniriskta, parlamay qhanaskiwa sasa. Ukapachaw juparuxa juramento lurana, ukhamata maldicirakïna, ukham sasa: Janipuni uka jaqiruxa uñt'kti sasa. Ukspachaw wallpax art'ana. Ukata aka cruz tuqir Jesucristor apasipkän ukaxa, Pedroxa, nayax janiw jumaruxa negamat sasinxa, ukat jumanakaxa, taqi jumanakaw jaltapxäta. Taqiniw ukatxa, Pedroxa, ukat nayaxa janiw jumaruxa dejkamati. Inas jiwañachin nayaw jumaray jiwä sapï sarakïnxa, ukat Pedror uñkatasin Jesucristox sarakïna. Janiw nayax jumar negamat sapï, Jesucristox sanapï. Janira gallox art'kipan jumaxa kims kutiw nayaruxa neguitata sapï sarakïna. Kunatsa kims kuti ukham parlpachäna. Kunats kims kuti sispachäna. Ukat kims, ukatpï sarakix. Ukat Jesucristox taqi kun yatxarakïna. Jumaxa kims kutiw nayaru neguitata sasina. Mayrixa, ukata aka Pedror amtañapataki. Jupaxa uñkatasiñapataki. Janiw nayaxa, ukata, inasa, jan armasiñapatakixa, kims kutiw neguitat sapï sarakïna. Ukat kims kuti ukatxa, wallpax arnaqt'xanaw sipï. Ukata aka 75 t'aqanxa, Pedrosti ukhakiw amtasïna, Jesusaxa kunjamtixa jiskt'atayna ukata. Janir wallpa art'kipanwa kimsa kuti nayaruxa jan uñt'iri tukutäta sasa. Ukatwa mistusinxa Pedrox wal jachäna. Ukat jupax amtasisaxa, kunsa amtasinxa, nayarux sarakitu sasin. Nayarux sarakitu. Janir wallpa art'kipan jumaxa, maya paya kims kutiw nayarux neguitata. Ukat jupaxa mä, janit jupax yatiqpachan, janit jupax colegio sak, jupaxa, ukata kims kuti, maya paya kims, uka kimsa, ukat jupaxa. Uka kimsa amtasisaxa, jupaxa amtasisapï, janipï ikinsi puyrkarakïnti. Jan jumaxa kims arsumti sasa. Jan arsumti kimsa sasin. Jupanakax. Jan. Kim ukham jan jupaxa, ukatpï jupax purirakïna. Jupan wali chuymapar ust'ayasirakïna. Ukatpï Tatitux uñacht'ayarakïn, jiwasan jakäwisanxa, kuns uñacht'ayarakistuxa, kuns uñacht'ayistu. Aka Pedrijamarakipï jumanakaxa, jisk'aru uñjapxarakta. Ukatxa, juk'ampi, juk'ampi, jupan amuyunakaparjama. Jumanakax ukapachparakipï. Jumaxa uk kimsa t'aqawjama. Jupaxa, ñik'uts wikharasiñpï munarakixa. Ukat nayax näpach wasitat nayaxa, jisk'ar uñjtha arunakapa sasina. Wasitat nayaxa Pedrijama ukhama, jan wal uñacht'ayat sasina. Ukat jupaxa, ukhama jacharakïna. Janiw jupaxa arman purkarakïnti. Kunats Jesucristox ukhama parlpachäna. Aka 3, 1, 2, 3 tuqi. Uka walja, kunats jupaxa uka gallox art'pachäna sasina. Janira, juma janira uka anu achkipan sasax sispänxa. Jan jupax armasiñapataki. Ukata, aka, ukatpï. Kunastix. Kunats aka wallpaxa arnaqaspacha. Kunatsa. Janiw nax amtañ munkti. Uka jakäwisanx ukhamarakipï, jan walt'äwinakax puniraki. Taytun arunakap maysar apawachasa. Ukat nayapachpa iyaw sasisa. Ukat wasitata, wasitat amtasina. Ukat t'aqhisiraki maynixa. Ukatpï jupaxa jachän sipï. Ukat mistusinax Pedrox wal jachäna sipï. Pedro tuqinx kunas irnaqpacha. Kamsachsixa. Aka gallo, mä gallopï jupaxa. Uka ist'asinax jupaxa. Ukampi jupax jakäwipan jakarakïna. Jiwasan jakäwisan uka inas jakäwimanakanxa, ukapachparaki, ukham amtasisa. Wasitata ukhama. Aka iglesian. Aka jilanak taypinxa, ukanxa. Jan jumanakaxa mayt'asipxamti. Jumanakaxa lurañ munapxta. Aka iglesia tuqit katuqasina. Jan mayt'as, jan jakt'asi, jak'acht'asapï mayt'asipxix. Ukat kunas pasix. Ukat enemigonakjamap uñkatsipxi. Iglesiarupï kunats ukhamapacha. Kunats iglesia tuqinxa akham jan lurpacha. Ukat kuns paspacha. Ukat chuymapanx kunas puri. Ukatpï wali t'aqhisix chuymapana. Jakäwipan t'aqhisipxaraki. Jesucristoxa churañpï munarakïna. Aka Pedron jakäwiparu. Jan ay armasiñapataki. Kunasa wali amtasiñapa, amtasïpaxa. Kimsa jakhuwi, kimsa jakhuwi ukax. Maya, paya, kimsa. Payïristi. Aka gallo, uka pay kasta. Ukat jupax amtasi. Nayaxa Taytun arunakap takist sasina. Nayax näpachpa iyaw sasta sasina. Janiw amtasiñ munkti. Ukatxa wasitata jupapachpa. Jani Jesucristox armasiñapataki. Ukata aka Pedron armasiñapataki. Nayraxa kunasa Pedrotakixa. Uka payïri, ukata payïristi kunasa. Aka gallo, wallpa arnaqaski ukapi. Ukat uka pä kasta yanapt'i jupaxan jakäwipana amtasiñapataki. Ukat jupaxa, janiw jupax armasiñ purirkiti. Janiw naxa takisiñ mayampis takiskäti. Tatitun arunakapxa. Nayrpachaxa nayaxa, nayapachpar iyaw sasa ukhama sartha sasin. Janiw nax negat sapï saraktxa. Nayaxa, inas jiwañächi nax Jesucristompi jiwä sapï sarakïna. Chiqpach chuymapaxa, Taytun arunakapanxa sapï. Ukat jupaxa, Jesucristor jan uñt'irpït ukurakixa. Ukat Jesucristoxa, kims kutiw jupaxa negarakïna. Ukat jupaxa sarakïna. Kamsasixa, Pedrosti ukkhakiw amtasïna. Jesusax kunjamtix siskatayna ukanaka. Janir wallpa art'kipanwa kimsa kuti nayaruxa jan uñt'iri tukutäta sasa. Ukat jupax amtasisinxa, jakawixanxa, jan wali t'aqhisiñaw puritu sasina. Ukkhata Pedroxa, sapa kut jutasin jan walt'äwinak jutïpanxa, ukat amtasinxa, maya, paya, kimsa, jakhu amtasisina. Ukatxa, aka wallpa art'kisa, ukanak amtasisa jupaxa wali t'aqhisirakïna. Janiw naya pachpa amtasxäti sasina. Nayaxa wal t'aqhisiwayta. Nayaxa Tatitur iyawsä, arunakapar katuqasin ukarjam sartä sapï jupax sisxarakïna. Janiw ukatpaskantpï Tatitun arupaxa, uka chiqpachapï, ukat jupaxa, jakawipax ukhama, ukham Hechos libronxa, kunästixa, aka paralítico, aka Pedrox kuns kamachanxa, jupaxa mä limosnapi jupaxa mayiskarakïna. Janiw nax qullqis, quris utjkituti. Kunati nayan utjkituxa, uk churäma sapirakïna. Ukat jupaxa, ukat jumax sax sarta. Jesucristox sartañ munipï. Jesucristox aptaspa. Jupaxa, niw jupaxa, nayax janiw kunäktsan, kunjam nax aptä, uka wiñay cojo jaqxa sapis. Nayax aptirist sasina. Kawkiris, kawkiris chiqapacha. Jesucriston sutip aytasisapï ukata, jupaxa aka janchinxa, janipï kunäkis jupax, kunjam nax aptirista. Pero Pedrox kuns amtasinxa, kuns Pedrox amtasinxa, jumanakax Pedrjamach armasxapxarakta. Pedrox kuns amtasinxa, maya, paya, kimsa, ukat uka wallpa arnaqasir, janiw nayaxa, nayapach iyawskäti. Jan ukasti, Jesucriston sutipxaru sartam sax sapï sarakïna. Ukat kuns uñjixa, ukhapï Tatitun irnaqäwip uñjarakïna. Ukata, Jesucriston. Ukapï, ukapï arrepentimiento sañ munarakix. Kunas arrepentimientoxa? Kun sañs arrepentimiento munixa, amtasiña. Amtasiña. Nayaxa, nayapachpa iyawsasta. Nayapach uñjasina. Ukat jan wali nayaru puritu, t'aqhisiña purirakitu. Janiw nayapachpa nayaxa iyawsxäti. Ukat nayaxa iyawsarakiw Tatitun aruparu. Ukapï arrepentimiento satax. Kunas arrepentimientoxa? Amtaña. Tatitux kunjamti irnaqkixa, uk amtaña. Jan ukasti, walja tuqinaka utji. Kunaymana jiwasan jakawinakasanxa Tatituxa irnaqaraki. Kuntaki, jiwasan amtasiñataki. Ukat amtasina, uka jichhürunakax nayapachpa iyawsasta. Ukatxa, chiqpachansa, ukatxa, jan walikiw purinirakitu sasina. Janiw naxa iyawskäti näpachpa. Ukatxa Tatitun aruparu iyawsasina, Tatitun arunakaparu. Ukaxa, ukapï arrepentimiento satarakix. Walja jaqinakapï, jupanakpacha iyawsasina, chiqäkaspasa ukhama, ukata Tatitun arunakap jisk'ar uñjasipxa. Ukat jakawipanxa, ukata qalltapxaraki. Akanx uñjaraktanpï, kunjamsa Pedrox arrepentisi. Maya, mayni discípulox kamsatasa, Judas Iscariotexa, uk uñjatarakiñäni. Aka San Juan libro thaqt'asipxam. San Juan 13 jaljata, mä t'aqata nayraqataru ullart'ayan. Mä urukïxanwa Pascua fiestatakixa, Jesusaxa yatïnwa aka uraqi jaytxañapa, ukhamarak awkipan ukaru sarxañapa ura sasa purinaka uka uraqinki uka jupanakankirixa munasiñapunïnwa, uka jach'a munasiñapasti qhipxarakïnwa uñacht'ayañataki. Manq'asipkisipan supayasti, niyawa Simona yuqapa Judas Iscarioten chuymaparux uchatayna. Jesusasti aljantañ amtawayxa, Jesusasti sasina. Aka uraqapta apawchasinxa, ukata jupaxa alaxpacharu sarxañaparakïna. Jupaxa jiwxaniw sasina. Cruz tuqin jupaxa jiwxani. Ukham discipulonaka parlskarakïna, ukat sarakïna. Nayaxa muntwa sasina. Jumanakaru munapxsma sapï sarakïna. Kunapachkamaw sisa. Jupax tukuyañapkamaw munapxsma sasin. Kunaratkamasma chacha warmix munasixa. Kunastix phayki ukhakipï munarakix. Kunapachkamas. Kunawsatixa, maynixa, qhumant'asa, ukhama. Kunapachkamas munasiptaxa. Janir nar sutichanti. Kit ukhakamaki munapxta. Ukhamakipï jiwasanakax. Kunapachkamasa. Mayk'akamataq munan. Kunastix qullqi churki, jan qullqi churki ukhasti. Mä 10000 churitku, janipi ratukipï thayararakix. Jesucristox kunapachkama munsmax sisa. Janiw jiwasa dependkiti sipï. Jan ukasti, janis valoraskun. Ukata, discipulonakaxa janis valoraskpan, kunjamasa, ukatxa wiñayatakipï munix, ukpï parlaskarakïna. Uka jiwasanakatxa, yaqha kast jiwasanakax kunaratkamakis jiwasan munasiñasax utjixa. Janir jiwasar suticharantkta ukhakamakipï, janir jiwasaru nuwkta ukhakamakipï utjarakix. Ukatxa, ratukipï thayararakix. Jesucristoxa wiñayatakiw munasirakstu. Ukatxa, pä t'aqanx sarakipï. Ukatxa, Judan chuymaparu supayaxan mä jan wali amuyu mantayarakitayna. Ukat Judas Iscariotex uk katuqasinpï jupaxa aljantarakitayna. Ukat kunawsatixa akat supayan amuyup katuqasinxa, ukata qhipaxana 25, ukat jupaxa Jesusaru jak'achasisinxa jiskt'äna, Tata, ¿khitisa? sasa. Ukat jupaxa nayaxa, ukat jupax sarakïnapï. Jumanak taypinxa, nayaruxa aljantitaniw sasina. Ukat nayaxa, aka cruz tuqin ch'akkatat jiwa, ukat jan llakisipxamti nayaxa jaktasinkaw sasina. Ukat juman taqi juchanakam apasxaraki sasina. Uka Tatitun munañapax sasina. Uka Tatitun munañapa. Nax uka luririw juta sasina. Ukat mayni discipulonakapax sarakïna. Khitis jumaru aljantätam. Ukpï yatiñ munapxi. Jumanakax ukapachpat yatiñ munapxarakta. Khitisa ukham aljantaspa Tatituru sasina. Uk nayar sita sasina. Nayax uk yatiñ muntha sapï sarakïna. Kunat jupax yatiñ munpachäna. Aka iglesia tuqinxa, khitisa ukhama nayaru, Naya contra parlpacha. Khitisa nayar ukham parlpacha. Iglesia tuqinxa. Naya nayraqatan parlañapaw sasina. Nayaxa yatiñ muntha sasina. Kunats yatiñ munpacha. Kunats yatiñ munpacha. Ukat Pedroxa, khitïpachasa. Khitïpachasa. Jesucristo ukatpi saraki. Ukat jupaw nayar aljantitani. Ukat jupaxa, khitirusa churanxa, khitirus churanxa, Judasarupï churarakïnxa. Ukat uñjat'askakiñäni. 26 Jesusasti sänwa, mä jisk'a t'ant'wa jurist'a, ukata kawkïrirutixa churkä ukaw sasa. Ukhama mä jisk'a t'ant'a jurisinakan Simón yuqapa Judasan Iscariote churäna. Judasan uka t'ant'a katuqatapatsti supayax mäkiw chuymapar mantäna, ukat Jesusaxa sarakïna: Kuntix lurañamäki ukxa jank'ak luram sasa. Ukatxa nayar yanapt'apxita. Khitïspasa. Mä Judas Iscariote muntha aka tuqin. Khitis Judas Iscarioteñ munta, munapta. Khiti. Aka diácono Eduardo. Diácono Eduardo jupa. Akhar jumax makat'anim diácono Eduardo. Jumampiw uñist'ayarakiñäni kunjams akhar jutam. Ukata khitirusa aka t'ant'a jurist'at churatayna. Aka Judas Iscariote. Janiw jupax diáconokiti. Diácono. Jupa. Jupaxa mä ejemplok uñist'ayarakiñäni. Jupax Judas Iscariotekaspas ukham. Ukat jupaxa. Ukat jupaxa. Taqi khitiw, taqiw discipulonakapa yatxi. Taqiw jumanakax yatxapxarakta. Khitis aljantani Jesucristor uka. Ukat Jesucristox kamsas sänxa. Kunti. Kun luram sasas sänxa. Kun luram sasas sänxa. Ratuk nar jiwayita sasina. Kamsañs muni. Jupaxa jiwayani. Ukat Judas Iscariote, ratuk jumaxa jiwayam sasina. Ratuk nayar jiwayita sapisi. Ratuk nayar jiwayita sapi sarakïna. Ukat Judas Iscariote jupax uk ist'asinxa. Judas Iscariotex kuns luranxa. Janit yatipkta. Judas Iscariotexa ukata sacerdotenakarupi apxaruyarakïna. Ukatxa ancianakaru, ukata ratukipi Jesucristoru jiwayapxarakïna. Jesucristox sänapï, Judas Iscariote, Judas Iscariotexa, Judas Iscariote jiwayapacha, Judas Jesucristor jiwayapacha, khitis jiwayapachäna. Jumanakax Jesucristo jiwayañ munaptati. Jumax nanayar jiwayañ munapxistati. Jiwayañ munapxistat nayaru. Jumanakax jiwayañ munapxistati. Janipi khitis jiwayañ munapxistati. Janiw khitis Jesucristor jiwayañ munkänti. Ukatxa Jesucristox sänapï, jumaxa ratuki jiwayam sapi sarakïna. Supayapi, supayaw jiwayañ munäna. Judas Iscariotex janiw munkänti. Jupaxa discipulöchïnxay, Jesucriston discipulopänwa. Ukatxa aka Judas Iscarioten chuymapanxa, kunastix t'ant'a churkän ukkhaxa, ukkha mantäna sipï. Khitiw mantän sisa, supayaw mantän sipï. Ukatpï jan uñjaskäntix. Uka janiw uñjañjamäkiti. Jupakipï uñjasix. Khitirukis uñjaptaxa, diácono Eduardokipï uñjasix. Pero janiw juman uka jan wali espiritux uñjaskiti. Ukat khitiw mantan sisa, Judas Iscarioteruxa supayaw mantan sipï. Ukat jumanakax munapta, ukat iglesia munapta, Tatitun khititix, Tatitun uñjañapa, uk munapta. Janiw jumanakax uñjapta. Inaw uñjañ munapta. Janiw uñjapkasmati. Taqi, taqpach discipulonakax ist'apxa, kuns uñjapxänxa, khitirus ukat ant'a jurist'at churanxa, Judas Iscarioterupï churapxän. Ukat taqpach discipulonakapax Judas Iscariote ukatpï, ukat jupaxa, kunjams ukham lurasma sasipï. Kunjams jumaxa ukhama aljantasma. Kunjams jumax ukham aljantasma sasin. Ukat discipulonakax taqpi uñjapxän, jupaw aljanti sasin. Wali colerañapaw utjäna. Ukat jupaxa, mä, jutam, ratuka jutam ukhar. Ukat kuns lurañ munix. Ukanpï juparu jiwayañ munapxarakïn. Ukata, janipï uñjaskänti. Discipulonakax janiw iyawsapkarakïnti Jesucristoru arunakapsa. Ukat juparu mantkän, khitis mantanxa, supayapï mantäna. Ukat Jesucristox sarakïna, ratuk jumaxa luram, kunati lurañamäki ukxa sasin. Ukat jupaxa aljantitan sasin. Jupax jan waliw sasin. Ukhampi uñjapxarakix. Ukatxa, khititixa Tatit chuymanïki ukaxa, yaqha kastpï uñjapxarakix. Ukata kunastix Judas Iscariotex jupa pachpapï uñjasirakix. Jupa pachpa. Ukat thaqtapxam. San Mateo libro thaqtasipxam. Mateo libro, 27. Chanta jap'ichix Judaspa Jesús wañunanmanta juchachasqata rikuspa, sonqonta nanachikorqa, 30 qolqestataq kutichikorqa. Aljantir Judasasti Jesusaru jiwayañapatak katuntat uñjasinxa wali llakt'asina katuyatapatxa, ukatwa uka 30 qullqi sacerdotenakan jiliriparu chuymani jilirinakampiru kutt'ayxäna sasa. Kunjamsa, jupaxa, uka 30 qullqi kutt'ayxän khitinakatix aka sacerdote jilirinakar uka pachparaki sasina, nayax jupanakarusti sarakïnwa, nayaxa juchanïtwa, mä jan juchanir katuntayañatakixa sasa. Ukxarusti mayninakaxa sapxarakïnwa. Nayaxa ukatxa khiti sacerdotenakarupi kutt'ayxän ukata cruz tuqir ch'akkatañapataki. Ukat kamsas Judas Iscariotex sänxa, khitiw churix sisa, nayaw lurt sipï. Judas Iscariote. Khitis churpachäna. Kunjamat jumanakax yatipta. Jumanakax uka supay uñjapxarakismati. Jumanakaxa wali khitisa, khitis churänxa. Judas Iscariotepi aljantana. Jesús satanipa. Jupax khitirus aljantixa. Taqi jupanakar apxariyam. Ratukipi jupaxa churatañ munarakix. Chanta Judas Iscariote. Jumax ratuk irpxarixam taqpacha. Ukat taqpach jilïrinakaxa, ukata, ukat Judas Iscariote jutaskakim. Khitisa irpxaruyänaxa, khitisa irpxaruyäna, Judas Iscariotepi. Ukat jumanakaxa t'aqhisipta. Ukat jan waliru puripta. Supayaw irpxaruyäna. Judasaruxa supayaxa mantsïnx. Supayaw mantäna. Ukat supayaxa apnaqarakïna Judas Iscariote. Jumaxa aljantam sapisarakïn. Juma qullqixa gustam. Kunjams nax aljantä sasina. Kunjams jan jumax yaqhisim jupaxa. Wali ch'amani jumaxa. Jumaxa 30 qullqi kut jumaxa. Judas Iscariotex ukatpi wali, waljama uka amuyt'äwix sasina. Ukat apxaruyarakïna. San Juan libro janit jumanakax llart'apkta, mä warmi. Kunat jupaxa wachuq juchanak lurpachäna. Jupaxa chachanïkasin ukham tukjpacha. Supayawpi mantarakïna. Ukat jupaxa, jumaxa wali, wali jiwaki wayna juma ukat gustam. Ukham, jumax qhumantay munta, ukhampi munarakïna. Nayaxa esposonïtwa sas janipi jiskarakïnta. Janiw khitis yatkanit sasin. Jumakiw yatta. Uka warmiki. Janiw khitis yatkanit sapï sarakïna. Ukham supayax juparu arxayarakïna. Ukat jupaxa sarakïna. Ukampi supayax sapa mayni engañaraki. Ukham Judas Iscariotex aljantasina. Judas Iscariotxa. Ukat jupaxa apxaruyäna. Jiwañapataki. Judas Iscariotit aljantpachän ukay supayächi. Amuyt'apxasmati. Khitis nuwasiñ munix chacha warminx. Chacha warminx khiti, jumanakat nuwasiñ munapta, nayaxa nuwasiw sasina. Ukat esposax ukata wawanakaxa, khitisa ukham muni. Jumanakax munaptati, niw khitis uk munkiti. Ukat lurapxipï ukhamanaka. Ukatxa, ukatpï jumaxa, may kutiki jumaxa, jumax ratuki parlam sasin. Ukhampi lurañ munapxarakix, ratuk jumaxa parlarakta, nayaxa. Ukata. Nayaxa chachatwa sasin. Ukpi katuqapta supayan amuyanakapa. Ukat colera, colera si, ukat supayaxa, ukhampi jumanakar sapxaraktam. Ukata, kuns kamachixa, ukata jupaxa, ukham phuqaraki, supayan munañapa. Ukatxa, kunastix aljanti, ukatxa, Judas Iscariotex, nayaxa, nayaw aljanta sasina. Nayaw aljanta. Na Judas Iscariotiw, nayaw lurtha. Supayapi ukham lurarakina. Aka Tatitun arunakapanxa, Jesucristox sataynapi. Nayaw jiwaxa, ukaw Tatitun munañapax sasina. Ukat jupaxa, taqi jaqinakaw qhispiyañ katuqapxani. Ukhanxa, supayaxa, ukhan lurakini. Supayax amparankäniti janipi. Jupaxa kuns munixa. Jupaxa mä instrumentop thaqhäna. Ukat jupaxa mä jupan instrumentopa como qullqi jumar gustamxa sasina. Nayaw jumar yanapt'äma. Ukat paninixa kunjam lurapxixa, amigojamapi lurapxixa. Ari, qullqi kutsunkishu. Nayaw jumaru irptäma, ukat jumaxa qullqiniyäta. Ari, nuqa yanapasayki, ashkaqani. Nayaw qullq churäma sasina. Ukham mayacht'asipxix. Ukat aljantasina. Chanta imatataq ruwan? Ukat Judas Iscariotexa walt aljanta. Wali k'uchit jikxatastachaxa. Ukat Jesucristo k'uchit jikisi. Qan imataq vendin? Kunjam sumax akat 30 qullqiruk aljantasma sasapi jupax arrepentisirakïnx. Ukat. Kunat sumaxa ukhama jakta, ukhama tukjasina, aljantas jakrakta. Ukat jupax jichhaxa amtasisinpi jupax jiwasiñ amtarakix. Kunat ukham jakpacha. Ukata jupaxa. Ukat Judas Iscariotex jumax jupax jiwxañapakix sasin. Ari, Judas, qan wañuy. Jiwañax nit'asxarakta. Jupax asxarpachat jiwaru, kunat jupax ukham asxarpacha. Jupax jiwañapapï sasina. Jiwam, jiwam sasapï sarakïnx supayax. Juparu ukham arxayaskäna. Ukata, jumaxa jan wali jaqitaw, jumaxa jiwxakim sasina. Nayaw aljantha sasina. Aka Judas Iscariote ukhampi jupaxa katuqasina, ukat jiwxäna. Ukham jupapachpa jiwayasirakïna. Chiqpachansa supayaxa jiwayaxänapï. Supayaw jiwayäna. Kun supayax munixa, jupan amparapa, kayupa, jupan lakap munäna. Janiw Jesucristoruxa, akham Jesucristor katjapisna. Jesucristo arxayaspaxa, jumax jiwam sasinxa. Jesucristox ist'at supayan arunakax janiw ist'kaspati. Janipï. Yatïnapï supayax. Ukatpï Judas Iscarioteruxa apnaqarakïna. Nayjama qullqi gustamti. Nayaw yanapt'äma sapï sarakïnax supayaxa. Ukham pachpa chuymanaki. Ukat supayar, ukata apxaruyarakïna. Ukatxa, kunastix aljantxäna ukhaxa, ukatpï wasitat supayax sarakïna. Jichhax walik lurtäxa. Kusat jikxatas, janiw nax wal jikxatas. Jumax jan wal jaqitaw sasina. Kunjam sumax ukham lurasma, ukat wasitat supayax sana. Jumax jichhax jiwam sasina. Ukat nayax jan walïtwa. Jan wali jaqïtwa. Jan wali jaqïpunït nax. Ukat janiw kuns yanapt'it, ukat jacht'asisa, ukata, ukat ukhama, nayax jan wali jaqïtwa, ukat jichhaxa, ukan jupapacha jaychkatasa jiwxarakïna. Kunjams maynixa jaychkatasa jiwix, ukapï waliphiru. Wallpa janipï jiwkitix, kunka apaqas, walpi t'aqhisirakix. Wali t'aqhisaw jiwarak, janiw ratuk jiwkiti. Supayaxa ukata jupax tukjarakïna. Janipï supayax jiwañap munkiti, jan ukasti t'aqhisiñap munaraki. Chanta waqaspa, phiñakuspa. Ukat wali k'achat k'achat jiwayi. Ukham supayax munaraki sapa mayniru. Ukat Pedro sarakin: Kims kuti jumaxa jan armasimti jakäwiman. Jumaxa wal t'aqhisirakïta akham sasina. Ukhama itichasina. Kunjams Pedrox amtasina. Nayaxa nayapachpa iyawsasta sasina. Janiw nayapach mayampis iyawsasxäti. Nayan jakäwiyaxaruw iyawsta sasina. Nayaxa Tatitun arunakaparuki iyawsä sasina. Ukat Judas Iscariote yaqha kastarakipï. Judas Iscariotex ukapachparakipï sarakïna. Jupapachpa, ukat jupaxa amtasxän Tatitun arupa. Tatitun arup amtasinti. Janir jiwkasina kamsasanxa, nayaxa tukuykamaw munsma sapï sarakïna. Ukat Jesucristoxa kamsas satantuxa, nayarux munitu tukuykama sapï sarakïna. Ukat jupax janiw uk amtkänti, jupax kun juranxa, jupapachpakiw iyawsiskäna. Ukatxa, ukat nayaruxa, uka jan walinaka. Ukatxa, nayaruxa, ukat jupapachpa iyawsasisina, ukapï inas jumax ichha alwana ukhama, ukat jumanakaxa mä instrumentopsta. Aka supayan instrumentopa, inas ukham sarnaqasipkaraksta. Ukata, aka Judas Iscariotjama, ukhama. Ukat ichhaxa, ukham ist'asina, Tatitun arunakapa. Supayax kuns uka luranixa, qullqit jumar gustam sasina. Judas Iscariotepï qullqipï gustarakïna. Ukat jumanakar janipï taqinir qullqi gustapkta. Jumaxa wali warminakat gustam sasina. Jumanakar wali titulonakat gustam sasina. Jumanakar ukakampi arxayapxaraktam. Walja uraqinakat gustaraktam sasina. Ukatpï sapa mayniru ukhama arxayapxaraktam supayax. Ukata, ukat amparat katusina, ukat jupaxa, ukham, ukat apxarayapxarakïna. Taqi ukata, sapa kuti jumanakar ukham irnaqañakpï churaraki. Ukat sapa urunjam ukhama, uka kunayman titulonaka uñichayasina. Ukata, ukharukipï tukuyxarakixa. Kunasti aka uraq apawachxi ukhaxa, ukatpï sarakixa. Nayaxa, kuns lurtha sasina. Taqpach jiway aka jakäwixanxa. Janiw kuns apkät sasina. Ukat qullqi, ukatxa, kuns sapapxa, ukatpï sapa kuti jupaxa kamsas sarakixa. Ukat jupaxa, uka supay tuqipï supaya q'al engañaxa. Janipï ratuk jiwaykitix, ukat tukuyxaraki. Ukatpï. Ari, supay tukuchaspa. Ukhamxa, ukham ist'aptan sumti. Ukatpï aka arunakap tuqinxa parlix. Ukatpï arrepentimiento mistsurakix. Pedro tuqisa pantjasi, jupaxa, ukatxa, jupax amtasi Tatitun arunakapa. Janiw nax ukham jakaw munkta sasin. Nayaxa, ukatxa, Ukata Tatitun arunakaparu amtas. Judas Iscariotexa, jupaxa, kunastix juch lurxi ukatxa, jupaxa, jupapachpï. Mä arrepentimiento chiq. Jupaxa San Marcos uka tuqin parlki ukhama. Aka bautiza tuqi. Ukat jupaxa. Ukat yaqha arrepentimientoxa, Judas Iscariote jupaxa, jiwañaruw puriraki. Kunjam supayax jiwayän aka Judas Iscariote jupara. Kunastix qhispiyañ katuqtan ukkhaxa, ukapachparakipï supayax jak'achtasiraki. Ukat arxayaraktam, ukat amtasaxa, kunastix qhispiyañ katuq ukkhaxa, nayapachpaw iyawsastha sasina. Ukata nayaxa Jesucriston arunakapa katuqarakta. Ukata nayaxa taqiru qhispiyaraki. Ukapachparaki. Ukat Judas Iscariotexa nayaxa nayaw churtha sasina. Ukhama iyawsasasti, ukhama, ukat nayaxa nayaw uskuraki sasina. Nayaw, ukat nayapachpa iyawsasisina, ukatpi arrepentimientoxa, uka tukjaña jiwañapkama. Taqi kuna, taqpach jupan jiwañapa. Uka arrepentimientoxa, ukat jumanakaru apapxatam, mä taqi jiwañapa, janipï ratuk jiwapkitix. Supayaxa tukjipï ukata, wali jayaw sufriyasin, ukat jiwayaraki supayaxa. Ukatxa, jiwampikipï jikipxarakispa. Primera de Corintios jikxataptati. Nayrïri Corintios. Ñawpaq Corintios capítulo 6-mantapacha. 13-mantapacha ñawirt'asin. Chiqamanta mikhunaqa wisapaq, wisataq mikhunapaq. Chiqapuniskiwa kuntï sapki manqhaxa purakatakiwa, purakasti manqhatakirakiwa sasaxa. Ukampisa Diosaxa paypachwa tukjani, janiw janchix wachuqa juchatakïkiti, jan ukasti Tatitutakiw, Tatitusti janchitakiraki. Uka janchixa, kuns munixa, kuntix jani manq'at, jan manq'ataxa, janipï ch'amax utjkitix. Ukatpï. Ukat uka ch'amaxa, ukaxa, ukat jiwas aka janchix utjañapatakispi. Ukatxa, uka taqi aka nakatkixa, ukatpï tukjanix sapï sarakix. Janiw chiqäkiti sasina. Ukata, jani, jan wachuq juch lurañataki, jan ukasti, Tatitutakiñapaw sipï, kamsañch munixa aka, wachuq juch lurañ munix sisa. Aka, wachuq juch lurañxata naya, nax sapxarakim, inasa jan jumanakaru gustapktam. Pero aka aruxa, utjipï wachuq juch lurir jaqhat parlarakix. Aka nayaxa mä, aka esposonïkasa, ukat yaqha warmi jikxataraki, ukat nayaxa, yaqha warmimp sarnaqasina, ukapï, ukapï wachuq juch lurir jaqisañ munixa. Ist'aptati qhipajankirina, aka diácono Eduardo jupaxa, esposanipï. Kawkhankis esposapaxa. Jupaxa. Ari, diácono Eduardo. Jupax esposapampipï sarnaqapxän, ukat jupaxa uka pachparakipï, jupa uka pachparakipï esposapax uñkatasin. Jupanakax ukhamapï uñkatasipxarakïna. Ukatak. Electricidad imantax, aysas. Ukampi jupaxa enamorasipxarakïna. Ukat jupaxa mayak jakañ munapxarakïna. Kunastix panichasxän ukhaxa, ukat jupanakaxa panïxän ukhaxa, ukat mä qawqha pasipanxa, ukat kunayman jan walinak uñjasina, ukat janipï istxarakita. Diácono uka pachparakipï jani istkarakita. Ukata, ukat kunasa thayarxarakixa, uka munañanakapax janipï utjxitix jupanakan. Yaqha kast nayrapachaxa wal jiwakpï parlapxarakïna. Kunjams ukhama. Wali, wata mä qawqhamanak pasipanxa. Janipï sum parlxarakiti uka mä qawqha urunak pasipan. Maranakat, marat mä pasipan janipï utan walisa jakxarakiti. Jani ist'asxapxarakiti. Ukata diáconoxa irnaqaraki. Ukat jupaxa, uka empresanxa, walja tawaqitanakarakipï. Ukat diácono uñjasina, jumax wal jiwakjamataw sasin uñkatasina, ukhama uñjasina, ukat kuns jupax munixa. Esposa, uñjasina janipï, ukana nuwasxapxix. Ukata. Diácono, diácono, sumajmanta. Wali jiwak uñjasin. Wali jiwak uñjasinxa. Kuns ukat lurixa. Nayaru jiwak'arxaytu, ukham jupax ukan jiraqtay muni. Kunat sumax ukham parlasinxa. Ukat kuns qullqipat apsunixa. Mä cafecito nayar waxt'ita sapï sarakïna. Qawqhas. Ukham waxt'asina, ukham pasasinxa. Kuns munixa. Ukat chuymapax maysarupï pasxañ munarakix. Jupanakax janiw chiqäkiti. Ukham jupanakax ukapï, ukpï sañ munixa, wachuqhuch lurir jaqhata. Ukham pasaraki. Uka pachparakipï aka arunakapanxa, janiw aka janchixa wachuqhuch lurañatakïkiti sipï. Jan ukasti mä uruxa, aka uraqi uñjasinxa nayaxa, munañaxarjamaw jakañ muntha sasina. Aka uraqina, ukatxa purinipï. Ukata aka uraqin ukhama jakasina. Janiw qullqixa purirkiti sasina. Ukat aka uraqina, ukanxa Jesucristo purini, ukata jupa nayar chiqpachans munitu. Mä jan wali jaqïtwa. Ukat naya juchanakax layku jiwarak sasin. Ukat Jesucristox nayan esposoxa, nayan dueñoxaxaraki sasin. Ukat qhispiyañ katuqaraktha. Ukat uk katuqasin, ukat aka uraqinxa, kuns munasixa. Kuns aka uraqix munasixa. Aka uraqinxa, janit kuns munkta. Kunjam nayaxa q'alanch sarnaqirit, ispi munasirakix. Ukatxa, ukat manq'aña, isi, kunaymanyanak kawkhans ikix ukanaka. Ukatx munarakipï kunaymana yanak lurañataki sasina. Ukat chiqpachan kunasti qhispiyañ katuqta ukatxa, Jesucristopï. Kamsañs munixa, Jesucristompipï nax sarnaqañaxax. Jesucristo taqi kuns churarakitan. Jesucristo taqi yanak churarakitan. Isa, utsa, esposa, esposa churarakitaniw sasina. Uka pachparakiw kunaymana yanaksa churitani. Ukat uraq aka mundo uñjasinxa, kunaymana munaña, jan wali munañanakaw utji. Ukata saraxsina. Ukat sapakipï. Ukat japanin uñjasina. Chanta ripuspa. Jupanakaxa wali lat'as. Ari, paykuna sina sintiripuspa, maki map'ikuspa. Imatataq reparakunki? Kunjams ukhama llakt'at jumax jikxatasis wali t'aqhisi ukhama. Kaypi ñak'ari, imatataq ñak'ari? Ari, imaraykuchu. Ukat jupax janipi amtañ purirkitixa. Ukhampi t'aqhisirakixa, Jesucristox uka pachparakipï. Walja jilanakaw qhispitanakaxa amtas amuyapxaraki. Ukatxa uñjasinxa aka uraqina, aka janchin munañapa. Khitir apawachasa, Jesucristor apawachasina, ukata yaqha jupan munañaparjama sarxasina. Kay warmi, waj warmi. Ukham jan wali lurasina. Jakawipa esposap uñjasinxa. Wali llakt'ata. Ukat aka arunakapanx sipï. Aka janchix janipï wachuqus lurañatakiñapäkitix sipï. Ukatxa Jesucristotakiñapaw aka janchix sipï. Jesucristotak jakasinxa, ukat jakawisan, ukatpï panpachani. Ukham apawachasina, ukat esposapaxa. Ukata. Ukat kunastix kutt'anxan ukhaxa, esposapa kutt'an. Wasitata, ukham. Esposaxa chiqpachan. Wali sum phayt'asina. Wasitat jupaxa, ukat jupaxa. Wasitat sarxaraki. Wasitat kutt'xa nayara sasina. Ukhama. Jan walinak lurasina. Ukat wasitat kutt'xarakin. Chanta watixmanta ayna kutispa warminman. Ukat nayax janiw nayar kuns akanx walikiskta sas ukham jikxatasin. Ukat saraxaraki maysaru. Ukham sarasinxa, khuyak sarasin. Yaqha tuqirak sara. Ukham, ukharak sarasin. Chiqpachan ukham khuyaka sarnaqasina. Chanta warmin. Ukatpï esposapa wali jan wali jikxatasix. Ukat esposapaxa kunjams amuyaxa. Kunjams amuyaxa. Esposax munxiti. Kuns churañ munixa. Kuns churañ munixa. Janipï jupaxa katuqañ munxiti, jan ukasti jiwayañpï munxarakix esposoparupax. Ukhamarakipï jupaxa. Ukatpï akan qillqt'ataskixa. Akanpï qillqt'ataskarakix kamsasixa. 15 ukanxa sarakipï. Ukampis jan iyawsiri chachaxa jan ukaxa jan iyawsiri warmisa mä iyawsiri chachatxa jan ukax mä iyawsiri warmitsa jaltañapun munchi ukaxa jaltaspas sam ukatsti jilatasa jan ukaxa kullakasa librexiwa Diosax samarat sarnaqañaru jawsatap layku. Ukhampi aka janchix jan wali janchinakak lurañ. Jupa munañapatakiw jakapxi. Ukat jakañapatakixa ukhampi kunaymanay yaqha. Ukatpï esposapaxa wal t'aqhisirakix. Ukat kunasti qhispiyañ katuqkixa, jiwas Jesucristosaxa, jiwasan esposoxaxa. Ukat uka aka janchix munipï, uka esposop apawachsaw sarxaraki. Yaqha munañapa. Ukat arunakapanx six, ukham munapxi. Akham wachuq juch luririñ munapta jumanakaxa. Jumanakax ukham thakañ munapta. Janipï ukham khitis jakaspatix sasina. Ukata jiwasan esposaxax chiqpachax utjistutupï. Aka versículo 17 ukanx parlaskarakix. Janit ukat jumanakaxa iyawsiri warmixa kunjamsa jumaxa, kunjamansa, kunjamtixa Tatituxa churki ukhamaw maynixa jakañapa ukatsti kunjamaruti Diosax jupar jikxatki ukhama jakañaparaki ukhamarakwa yatichxixa taqi iglesianakansa sasa. Ukat akanxa pakhtisa Judas Iscariotichxa. Ari, Judas Iscariote. Jupax Pedro satachxa. Judas Iscariote. Ukat jupaxa, jumaxa Tatitun wawapätaw sasina. Ukat jupaxa, janiw, ukat khitit katuqansa, Tatitun arup katuqana. Ukat Tatitumpipï mayachasxarakïna. Jumaxa, walikitaw sasina. Ukat jupaxa sarakïna. Jan jumax jiwamti, nanakax janiw jumaru apawachapkämati, sasina. Ukat Jesucristox kamsasan jumaxa, jan jumaxa uñjamti. Kamsas sarakïnxa, jumaxa, ukat jupaxa, jupapachpa. Ukat jupaxa Jesucristox kamsasanxa, supaya jithiqit nayat sasin. Inas mä jaqikichi, inas Tatitun jupaxa mä instrumentochi, ukat jupaxa arrepentisaxa, jupaxa janiw mayampis jupapachpa iyaw sasina. Jan ukasti Tatitun, ukat jupaxa, ukat Tatitun instrumentopapï kutxarakïna. Nayatakixa inasaw, nayatakixa inas wali askichi. Pero jupa amtasaxa, kuns amtasinxa. Ukat jupaxa amtasirakïnapï. Ukat nayaxa Tatitun aruparjam iyawsä, ukata mayacht'asisina. Jesucristom mayachasipï jupaxa, ukat jupaxa, kuns jupaxa aparakïnxa, Tatitupï irpnaqarakix. Tatitumpiw sarnaqi. Tatitumpiw khuyaksanaqi. jupaxa sarnaqi. Ukata Judas Iscariotisti, khitimpis jupax sarnaqaynxa, jupax uka pachparakiw Jesucristompi sarnaqarakïna. Ukat jupaxa iyawsasi. Jumax qullqit gusta. Ukat jupaxa khitimpis jupax mayachasinxa, khitimpisa supayampi. Supayampipï jupax mayachasirakïna. Ukata khitis irpnaqix Judas Iscarioteruxa, supayampi irpnaqarakïna. Supay jumaxa ofrendarakim sasin. Jumaxa, Tatitu, ukatxa, jumax jan walir sararakim sasin. Jumaxa, jichhaxa iglesia tuqir sararakiña sasin. Ukan q'uchusipkaraki, ofrendanak churasipkaraki ukham. Ukat, ukham k'uchi. Jichhaxa. Nayax kunjama, janjama waljamäkit natak sasina. Nayax jichhaxa, winasa, jichhaxa ut alxantam sasin. Ut alxan. Nuqawa jallp'ata venden. Kusapacha. Jichhaxa diácono ukaxarakta, jichhaxa wasitat sarañanwa chuqhuch lurir sasa. Ukhamax walikiti, janjama waljamäkit sasina. Ari, kusachu. Mana kusachu. Ukat wasitat iglesia tuqir sarakiñän sasina. Khitimpis sarnaqixa. Khitin guiaps katuqarakix. Uka jupa pachpapï iyawsasix, jupa pachpa iyawsasi. Uka janiw arrepentiskiti, chiqpachansa. Uka jilatax. Ukatpï jupaxa supayan irpnaqata. Inasa Jesucriston jak'apan sarnaqat. Inas arunakapax qhanañchaskchi, jupax ofrendaskchi. Khitis irpnaqixa, supayaru arunakapar ist'asa. Ukata, ukat jumax diáconotaw sasina. Jumaxa uka pachparaki sarantaskarakta sasina. Ukatpï, ukat wasitat sarakiñäni, jichhax jan wali. Ukham jan walinak lurasina, ukhampi wasitat sararaki. Walja jilanaka ukhama sarnaqapxi. Ukhama, ukham supayan irpnaqata tukt'ayañataki, tukt'ayañataki. Ukat tukt'ayañataki 10, 9 uka uñjat'arakiñäni, janiw wakiskiti circuncidatañas, jan circuncidatañasa. Ukham Diosan munañapa phuqañaw askixa. Ukatxa, Tatitu aka janchxa churstu. Jiwasaxa, Tatitun ukan utjañapataki. Ukat Tatitupï jakarakix jiwasan janchisana. Ukata, ukapï wali askix. Ukatxa, kunjam inasa anqanxa jan suma. Pero manqhinsti naxa wali suma. Wali jach'a utani. Ukata, ikiñapas wali suma. Kunat sumaxa ukhama. Jumatakipï ukham. Wali askin jakañataki. Ukata, uka utaxa, ukapï Taytun chuymapax. Kunas Taytun chuymapaxa, ukapï Taytun jakaypax. Ukata, uka supayaxa engañjtampi. Jumataki, akham jakañata, jakam janchimataki sasina. Ukata apawachasina. Ukata walja kutipï, ukham jupapach iyawsasina, jupaxa iyawsaraki. Ukat jakayaraki, ukat jumatak jakam sasina. Jumapachpatak jakam. Ukat jumaxa aski jakarakïta. Jumaxa wali k'uchiki jakarakït sasina. Ukhampi engañarakisupaya. Ukata jupa pachpataki jakaraki. Ukata. Ukata ukhampi taqini ukham jakapxaraki. Jupa pachpataki jakasina. Ukata ukham supayax ukhama irpnaqaraki. Uka janchipataki. Ukata janiw uka janchipatakiñapäkit. Jan ukasti Tatitutakiñapaw sipisaraki. Ukata inas qullqi tuqin jan utjchiti. Ukat Tatitu taqi yanak churaskarakstani. Ukat jumatixa, inas nayar jisk'ar uñjapchitu. Nayar sutichksitu. Kunasa. Ukat Tatitux nayaru aptarakitani. Ukat juparuxa juma nayraqatan killt'asipxarakitam. Ukat Tatituru nayaru sutichksitu, inasa jisk'ar uñjchitu. Kunjams ukham nayaru jan aguantasipkiti. Ukat aka janchi pachpa jan aguantapkiti. Nuwasiñ munapxi. Ratukipit ukhaymaxpa. Kunjams nayaru ukhama janipi aguantañapiripkitix. Ukat jithiqtxi, sarxi yaqha chiqaru. Ukat aka Jesucristomp jakasinxa, inas faltchi, qullqi jan utjchiti, yaqhipaxa inasa jan wal uñjchiti. Uka problema pachati, problema pachati ukaxa. Jesucristo nayaru taqi kunsa churaskarakitani. Taqi kun nayaru churaskarakitani. Ukat Jesucristo na jak'apachar ukata akanx sarakipi. Ukat Señor Jesucristoxa naya juman janchimaxa wali suma k'umaras Tatituxa juman k'umarankañapxa uskurakita. Ukata, ukat walja jupa pachpakipi. Pay kikin ruwayta munan. Jupa pachpakipi uñjañ munaraki. Ukata Jesucristoxa, ukata. Sapa maynis kunjamarutis Diosaxa jawskäna, ukhamakïkañapawa. Tatitutakit, ukat Tatituxa churstu. Ukata, ukat jiwasaxa aka janchxa aptañataki, Tatitur aptañataki. Jani jiwasataki. Ukat salwaxa, ukat Simonaxa, jupaxa iyawsan. Jupaxa qhispiyatarkin, jupaxa Tatitun, ukat chuymapaxa, janipi arrepintitäkantix. Ukat Espíritu Santo uñjasaxa, nayaxa uka pachparaki qullqxa, jupaxa alañ munarakina. Ukhama uñjasina. Ari chanta qhawayninpxina sumaqmanta rikukun. Ukat jupa pachpa jakawipan munarakina. Ukat walxkati iglesia tuqir jutasina. Jupan munañapan aka janchin askinkañapataki. Ukat Simón jan arrepentisisa, ukata ukham arkasina. Ukat jupax sarakina. Jumaxa supayan mantatataw jumaxa arrepientisxam sasina. Ukata jan jumaxa iyawsasimpt juma pachpa, ukhama. Ukat Tatitun aruparjam ist'asin, Tatitu irnaqarakin. Ukhamajaya. Janiw jiwasaxa jakxañäniti, jiwasanak pachpataki. Aka janchitaki. Akham ukham jakasinxa, ukat Jesucristox jacharaki. Ukat suyaraki, sapa kuti churañ munarakistu. Pero ukatxa, ukat jiwasan munañasarjam. Jichhalwan akhakama parlt'astan chaxa Tatitur makatasina tukt'ayañäni. Alaxpachankiri quyan suma Dios Awki, yuspagaranipxsma aka Pedrom Judas Iscariote juma tuqit amt'asiñ uñjapxarakirista, kunas arrepentimiento chiqpachan sasina. Ukata kims kuti, ukata aka kims kutiw negatam sasina. Inasa Pedro jan iyawskchina, ukata Jupa pachpaki, ukata, jupa pachpax amtasina, ukata, ichaxa, uka Tatitun arunakaptaki sisina, uka näpach jakasisa, ukapi jan walïkiti. Uka janipuni uka jakawix walïkiti. Uka Tatitun supayan amnaqata. Ukat kunatix arrepentisxi, ukat janip jupa pachpa iyawsasxiti. Ukham jakasina, ukata mä juk'apach uñjasina, ukhama jichha alwaxa nanakaxa aka tuqin jikxatasiptha, wali jach'araki, wali jiwaki. Ukatxa, akanxa nanakatakixa, nayan amuyanakatxa, ukat jumana, jan nanakpacha iyawsasisina. Ukata, juman arunakam ist'asina, juman mayachasisina, ukat jumaxa irnaqarakïta. Ukat nanakaxa jumaru iyawsapxarakï. Ukham jichha alwana yuspagarnipxma, ukham mayt'asinipxta Tatitun yuqaman sutipxaru, ukhamäpan. Yuspagara jichha alwana, wasitata, jumanakax. Sí, desde entrada un edificio recién construyó aquí en Señor don Pablo. Luego también ese edificio, ¿no? Aquí planta baja es de mismo tamaño es, pero más alto, como el doble altura de estos. Más alto, ¿no? Y planta baja. Pero tiene su máquina pesada, por eso, ¿no? Si solo ese lugar estamos haciendo. Entonces, abajo es más altos, mismo medida, muy amplio. Aquí, terminando ese edificio, tiene otro bloque, otro bloque. Ese bloque, un depósito, un señor está usando alquilado, pero un depósito que aquí aproximadamente 500 personas puede entrar. Sí, entonces es edificio antigua, como barro, dice, barro. Sí, entonces, ahí, terminando ese otro bloque, ese edificio de barro, también hasta río, río tiene, ¿no? Autopista, hasta cerca de río tiene terrenos vacíos, terreno vacíos, como unos 500 metros cuadrados de terreno vacío. Hasta ahí era, desde entrada hasta aquí. Creo que tal vez no puede ver todo, por eso estoy explicando, ¿no? Por eso esta mañana queremos orar juntos con los hermanos para comprar, ¿no? Ese lugar. El dueño también está abierto. Sí, estamos buscando, están de acuerdo. Si ahí él también quiere vender, nosotros también queremos comprar. Pues esta mañana pido sus oraciones. Sí, amén, hermanos. Sí, muchas gracias. Entonces,